te mafaia, o te mafaia. O au lava le Atua, o te mafaia, o te mafaia. Na whataunu au folafolanga, o te mafaia. Amu ia le fai le Atua mona malosiaga. Faalagolago mai, o te mafaia, o te mafaia. O au lava le Atua, o te mafaia, o te mafaia. Na whataunu au folafolanga, o te mafaia. Amu ia le fai le Atua mona malosiaga. E pei o le laau toto i tafatafa o vai. E le iloa e ia le lamala pe a oo mai. Faalagolago mai, faalagolago mai, faalagolago mai, o te mafaia, o te mafaia. O au lava le Atua, o te mafaia, o te mafaia. Na whataunu au folafolanga, o te mafaia. Amu ia le fai le Atua mona malosiaga. E pei o le laau toto i tafatafa o vai. E le iloa e ia le lamala pe a oo mai. Faalagolago mai, faalagolago mai. E pei o le laau toto i tafatafa o vai. E le iloa e ia le lamala pe a oo mai. Faalagolago mai, faalagolago. Ou te faatalofa ma ou ofo-alofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau manuia. Faafetai i le Atua ua taitai mai lou soifua ma lou ola ua tatou toe feiloai. O le Aso Tofi lenei, le aso 24 o Iulai 2025. Ae alo mai loa, o le a tatou faalogologo ma tapuai faatasi i le Atua i le tatou sauniga lotu e taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Lilomaiava Maasagala mai le Ekalesia Le Auuso Kerisiano Naenae Lower Hutt. E usi mai loa le faafofoga. Ou te faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona aulia manuia lenei taeao ma tatou mafuta. Viia le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Le agalelei ma le alofa o le Atua ua tatou aulia ai malama o lenei aso. Faafoi la le viiga i le Atua. Faapitoa lau faatalofa ma lau faafeiloai i nai o tatou tamā ma tinā o lo o tui mai le mulipapaga i totonu o maota ma laoa. Faafetai i le Atua ua aulia manuia lenei taeao fou. Ia agalelei le Atua i fuafuaga ma faamoemoega o lenei aso, ma ia maua lo outou malosi, aua foi ia fautuaga ma mea lelei i totonu o aiga. Le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ou te faafeiloai atu i lenei taeao i le suafa manumalo o le Iesu Keriso, ina ia faapea ona i ai le faamalologa a le Atua i lo outou soifua, aua le feau ma le galuega a le Atua ua valaauina ai lo outou soifua. Paia ma le malu o le aufaigaluega a le Atua i le siufofoga o le laumua, ia agalelei le Atua i tiute ma faiva o lenei aso. Faamanuia le Atua fuafuaga ma faamoemoega, ia aemaise le tautua i si o tatou atunuu. Samoa e, ua maia tatou tapuai atu i le Atua i lenei taeao. Tatou tatalo. Faafetai le Atua lo matou Tamai. Matou te maofa lava i lenei taeao e ui lava ina malulu a o lo e tapue pea lo matou soifua i mea lelei. Lo matou ola ua e aumaia i lenei aso, aemaise foi feau ma galuega o le a feagai ai si o matou atunuu. O luga o le auala o lo o uia i lenei taeao ia malupuipuia, aua ne i ai ni faalavelave ae tuuina atu i lau afio le Alii ina ia faapea ona iu manuia fuafuaga ma galuega o le a feagai ai. Taitai i matou i lenei taeao ma ia puipui ma leoleo lo matou saogalemu. Fesoasoani mai i le matou tapuaiga i lenei taeao, ina ia faapea ona maua se viiga mo oe lo matou Atua. Ona o lou suafa Iesu o matou ole ma valaau atu ai. Amene. Pe a tatou tapuai atu i le viiga o le Atua. Faanaulau lou loto ia oe. Lou lava alofa tunoa, ma lou lava agalelei, mai le vavau ia. Manatua, lou lava alofa tunoa, ma lou lava agalelei, mai le vavau ia. Mai le vavau ia. Ia faafofoga mai ai le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Tatou Tusi Faitau o le Kenese muamua, a o lona fuaiupu e 20 e faagata mai i le fuaiupu e 23. Ia faafofoga mai a faitauina o le Afioga Paia a le Atua. Ua fetalai mai foi le Atua, tele ona tutupu mai le sami o meaola e fetolofi. Ia lele foi le manulele i luga o le laueleele i le vanimonimo o le lagi. Faia foi e le Atua o taimo tetele ma meaola uma e fetolofi. Tele ona tutupu mai le sami, e tasi ma lona uiga. Manu felelei e taitasi ma lona uiga. Silasila atu i ai le Atua ua lelei, faamanuia atu i ai lea e le Atua ua faapea atu, ia uluola ma ia tupu tele, ma ia tumu ai le sami, ia tupu tele foi manu felelei i le laueleele. O le afiafi ma le taeao o le aso 5 lea. Faamanuia le Atua i lau faafofogaaga Samoa i le faitauina o nei fuaiupu mai le Tusi o Kenese. Ia aua foi se fesoasoani ma se faamalosi ma se feau mo i tatou i lenei taeao. O le aso lona 5 lea talu ona fai galuega a le Atua. Masalo foi o le aso tofi lenei, lenei vaiaso o le a e aga ai faatinoina o feau ma galuega o lenei vaiaso. Galuega a le Atua e faifai maea, ma e ese foi le atamai o le tapenaina e le Atua o lana lalolagi. Lana lalolagi lea ua tatou manuia ai, lea ua tatou feola ai ma galulue ai. A o le taeao lenei fai mai, ia uluola ma tupu tele ma ia tumu ai le sami. Ia tupu tele foi manu felelei i le laueleele. O le fuaiupu lea 22, te manao fai ma matua i lenei taeao. O tapenaga a le Atua e tapenapena maeaea, e faifai maea galuega a le Atua. Tatou te vaaia ana galuega ma ana fuafuaga na fai, e le soona faia tapenaina fai lea mea ma fai lea mea, e leai e faavasega le faiga o galuega a le Atua e pei ona tatou faafofoga i ai ma tatou faitauina. Lea la ua tapena ai e le Atua ia uluola ma tupu tele ma ia tumu ai le sami. Ua faia e le Atua le sami. Ia tupu tele foi manu felelei i le laueleele, ia feola manu felelei ma tumu ai le eleele. O le manatu autu o lenei taeao e faatatau i le tatou mau filifilia. Fai mai na aumai e le Atua le sami, fai mai na aumai le sami e le Atua o mau, ae ua oge ona o oe ma. Ua faia foi manu lele ma tumu ai le laueleele. E ese le atamai o fuafuaga ma mea na fai e le Atua. E faifai maeaea galuega a le Atua. A tapena foi lou sa i fuafuaga ma galuega o lenei aso, ia faifai maeaea au feau ma au galuega. Aua le faatopetopea. Fai ina ia malie ai le vaai a le pule. Fai ma le atamai, fai ma le poto. Leaga e faapena le tapenaina e le Atua o ana galuega na fai. Lea ua tatou molimauina, o lea ua tatou manuia ai. Fai mai na aumai e le Atua le sami o mau ma tamaoaiga a ua ala ona faaletonu ona o i tatou. Aisea? Tatou soona fagogota solo i le sami ma sona tala'u mai mea e le talafeagai lo tatou soifua ma lenei olaga. Mea uma e tatau ona tatou vaavaai ma fai ma le atamai. A o lea ua uma ona tapena lelei e le Atua. E aoga le sami, tatou te fagogota ai, tatou te taeele ai pe a oo mai le taimi o le malulu, ae fai mai le a? Faaletonu ona o tatou. O ala o femalagaaiga ma felauaiga ua tua i le sami. Manuia ai nisi kamupani, aua e ave ai a latou faamomoli i lea vaega o le Pasefika, i lea vaega o le lalolagi, ia ma avatu ai foi au tigipusa i Samoa. E aoga le sami. Tatou te pei ona ou fai atu, so o se mea lava tatou te faaaogaina luga o le sami leaga o lea na tapena e le Atua mo lou soifua ma lou lelei. Toe tapenapena lelei e le Atua mea uma. E aoga foi manulele, e felelei i luga o laau ma e i ai manulele latou te aumaia ia fua o lea laau ma aumai faapaū i tuamaota, tualaoa, ma ola ae ai. Ona e usu atu lea i le taeao ua ola ai se laau, aisea? E aoga foi. E fesoasoani foi i le tatou soifua maloloina e maua ai le taumafa tatou te aai ai. E faapena le tilotilo ma le vaavaai i lenei taeao. O le a ia se sausilasila Samoa i fuafuaga ma galuega na faia e le Atua, lea ua tatou aeae ai. Ae fai mai ua matapeapea ma manatu faapito le tagata i mea o le sami. A tatou o foi tatou te fagogota i le sami, vaeane lau faafofogaaga Samoa, ia fai ma le atamai. Leaga o le tele lava o lenei vaitaimi ona o le malulu, tele lava o lenei vaitaimi ua tatou vaai i TV ua aumai tagata e soona lala'o mai le undersize power. Ia o se fautuaga e tuu atu i ou autafa, afai e aoga mo oe, viia le Atua, e tatau ona fai ma le atamai tatou fuafuaga, aua la ona faaletonu mea na faia e le Atua mo i tatou, ona o i tatou. Ua mativa le sami ona o oe ma. Le a le uiga o lau tala lea Samoa i lenei taeao? Samoa ua ola ae nei Samoa. E vaai ai o le tele ia o ogalaau ma otaota e tiai le sami. Ae ou te faafetai ou te le o toe vaai i ai nā mea i lenei vaitaimi. Leaga e le tatau ona tatou faailaelo i ai o mea tatou te o, tatou te taeele ma faaaoga. Soa la ona faaletonu fuafuaga ma mea na faia e le Atua ona o i tatou. I le a? I lo tatou faatamala ma lo tatou le magafagafa i mea e aoga mo lo tatou soifua ma lo tatou ola. Manaia ma lelei mea na fai e le Atua mo oe i lenei taeao, fuafuaga ma faamoemoega aemaise feau ma galuega e tatou tuu i le Atua, ina ia faapea ona manuia fuafuaga na faia e le Atua i lenei aso. Ia uluola ma tupu tele ma ia tumu ai le sami, fai ma le poto, fai ma le alofa, ina ia faapea ona manuia oe ma manuia i tatou uma. Ia agalelei le Atua i fuafuaga ma faamoemoega o lenei aso. Soifua ma ia manuia. Tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e, na e tapena faatoaga mea lelei mo i matou. Na e faia ai le sami manufelelei i luga o le laueleele o mea ia na e faasoasoa ma e faia mo lau tagata. O matou molimauina i lenei taeao lou mamalu, lou paia, lou matagofie, e ala i au galuega mamana na e faia. Faafetai le Atua o lenei ua matou aulia malama o lenei aso. O lea ua matou uia auala aua feau ma galuega. Lo matou ola matou te tuuina atu i lau afio. Se i alofagia si o matou atunuu. Poipoi ma leoleo i luga o auala o lo o uia i lenei taeao. Ina ia faapea ona maua le saogalemu, faataunuuina tiute ma faiva ua valaauina ai, matou faafetaia ai la faataumamao ni faalavelave ma ni puapuaga e ono fesouaina ai tiute ma galuega o lenei aso. A ia manukia si o matou atunuu le Alii e i ou aao alofa. Tuuina atu foi nai o matou matua tausi tonu o aiga. Agalelei la ua fio, puipui ma leoleo i lenei aso. I ai lau faamalologa i o latou tino, maua lo latou malosi, aua tiute ma faiva ua valaauina ai i totonu o aiga. Talo ma tuuina atu le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua. Le Atua ia i ai lou agalelei, aemaise lenei aso. Lau faamalologa i o latou tino, e ia faapea ona maua le malosi aua lau feau ma lau galuega. Tuuina atu le Ofisa Faasalalau i lau afio i lenei taeao. Agalelei lau afio i le alii pule ma le aufaigaluega. O ai le poto ma le atamai i le faatinoina o tiute ua valaauina ai. Aua si o matou atunuu o lo o faafogafoga mai. Si o matou atunuu nei o lo o matou nonofo ma galulue. Se i agalelei mai lau afio i fuafuaga a lenei faigamalo. E ese le faaituau ma le faailogalanu. Ia fai tutusa mea uma aua le manuia o si o matou atunuu. Faataumamao ni matagi ma ni afa, ni lologa ma ni mafuie e ono aafia ai lo matou saogalemu. Faamoemoe lo matou ola i lau puipui ma leoleo i matou. Tuuina atu si o matou atunuu o Samoa le Alii ua e silafia fuafuaga aua faiga palota i lena masina. E Atua lo matou Tama, matou te moomia ni taitai alolofa ma le faamaoni, ni taitai e le faaituau, ni taitai e le ufiufiina ni mea sese ma ni mea leaga. Matou te moomia se taitai e ava ma matau ia te oe. Alofagia Samoa, e ia faapea ona manuia fuafuaga uma o le a feagai ai i lena masina, ina ia faia ma le poto, faia ma le atamai a matou filifiliga, ia aua se manuia o si o matou atunuu. Poipoi ma leoleo Samoa i lenei aso. E o lo o i totonu o falepuipui o matou valaau i lou suafa le Alii ina ia aoga faasalaga e fai ma auala e suia ai lagona maemae ma lagona leaga. A ia i ai lou filemu ia i latou. Poipoi ma leoleo i lenei aso. Toa le matou valaau i lenei taeao nai a matou fanau o la sauniuni mo aoaoga o lenei aso, se i alofagia luga o ala o le auina. Poipoi ma leoleo e lau afio lo latou ulufale tonu o faleaoga, ia malutia lo latou soifua ma lo latou ola. Faataumamao ni faalavelave e ono aafia ai le aoaoina o nai matou fanau, a ia maua pea lo latou ola maloloina. Poipoi ma leoleo i lenei aso. Faatoese i lau afio le aso upu ua le tautamalii i le faafofogaaga a si o matou atunuu. Faamagalo lou nei faatauvaa. Tuuina atu i matou uma lava i lau afio le Alii e taitai i matou i lou filemu ona o lou suafa Iesu. Amen. O lena ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga lotu o lenei taeao, na taitaia le susuga i le faafeagaiga Reverend Lilomaiava Maasagala mai le Ekalesia le Auuso Kerisiano Naenae Lower Hutt. Ia o le agaga o le faafetai ma le faamalo e momoli atu, faamalo tapena, faafetai mo le upufolafola a le Atua. Faamanuia le Atua i lenei aso ma fuafuaga ma taualumaga uma o le a feagai ai, faafetai lava. O le taimi lea ua 22 minute o tea le 7, ia o le a faafofoga le pese, ia ona faagasolo atu ai lea o le polokalame afa le 7, tatou polokalame o le ata o le taeao. Talofa lava, o le siufofoga lenei o le laumua i Wellington o le Aso Tofi ua tatou i ai. taimi uma lava ua e valaauina au i lau galuega. Ou te galue mo oe e ala i pesega ua e valaauina au. Ua e faasaoina au. Iesu o oe, pule mai lou matai. Iesu o oe, ou te malu i ai. Iesu o oe, ia e faatonu mai i le mea ea ona o fai, faailoa mai. Ua e faasaoina au mai le leaga, viia o Iesu i taimi uma lava. Ua e valaauina au i lau galuega. Ou te galue mo oe e ala i pesega. Ua e valaauina au. Ua e faasaoina au. Ua e faasaoina au mai le leaga, viia o Iesu i taimi uma lava. Ua e valaauina au i lau galuega. Ou te galue mo oe e ala i pesega. Ua e valaauina au. Ua e faasaoina au. Ua e valaauina au. Ua e faasaoina au. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Paia e o Samoa ma le auvalaulia. Ou te talosaga atu nei i alii failotu, ituaiga eseese uma i Samoa. O le a tatou sii faafetai i le Atua ua maua le ta Malo. Lea, o le a susu mai a outou susuga alii failotu, taitaia lenei sauniga. Ala muamua, o le tuu atu o outou finagalo i le o le a momoli i ai lenei faafetai. Le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa. Susu mai a outou susuga alii failotu. O le a amata le tatou sauniga. Ia viia le Atua e ona le malosi folau. Ia faamanuina lou suafa mamalu. Navao! tausaga, aso le Atua lau tatalo. Ha! Le Atua, o lou alofa, ou te tali nei i ai. Ha! Ata o le taeao, siufofoga o le laumua, Aso Gafua i le Aso Faraile. Ata o le taeao. Ioe, le aso fou lea ua tatou aulia le alofa ma le agalelei o le Atua ua taitai mai lou soifua ma lou ola, mafai ona tatou toe feiloai i lenei taeao. O le Aso Tofi, le aso 24 o le masina o Iulai 2025, tatou folauga ia faale-aso, vaiaso, masina, tausaga, e maeu foi le tausiga a le Atua i lou soifua ma lou ola. Ia o tatou tamā ma tinā matutua, ua manaia lava tausaga o lou soifua, ia faamalo foi nai fanau mo le tausiga ia o oe le tamā po o oe le tinā. Ioe, ou te talitonu lava o lou fiafiaga foi lea i lou vaavaai atu i nai ou alo, fanau a le fanau ma le aiga, sagisagi fiafia atu e feiloai ma oe le tamā matua po o le tinā matua. Ia malo lava le tauatai. Faafeiloai atu le agaga fiafia tele i lenei taeao. Susuga i faafeagaiga ma faletua, ia o tamā ma tinā sa i le galuega ua malolo, malo, ia ma tautai ae lo outou faiva sa feagai ai. Faatalofa atu i nai matua tausi uma lava o le malosi o le atunuu ma nai fanau, paaga uma o le tatou leitio i Wellington, Aukilani, Kalaisitete, Dunedin, Invercargill, o Hawke's Bay, ia ma Niu Sila atoa ne i misi atu se nuu, ia o Martin, o Masitone, Levin, ia o Porirua, ia o Australia, Amerika, Hawaii, Amerika Samoa, o Samoa, Alaska, tatou aiga i nā i Kanata, nisi o lo o faalogologo mai Afrika i Saute, ia ma so o se itu o le lalolagi, ia pei o Hawaii. Ia, malo le soifua, malo le folau manuia. Nai tatou paaga i luga o le Facebook. Ellen, manuia galuega o le aso, ma le susuga Saulo, ia faafouina, alofa tele atu, ia Fogatia, o lo o mafuta mai nā i Palauli numera 1 aulelei, ia malo alii Fogatia, alofa tele atu polokalame, susuga le Auanae, o Papalii, ia aemaise si ona tinā matua, tinā ia Naomi Matoka, alofa tele atu mo oe, aemaise le susuga ia Tino, ia susuga ia Nemia, malo le galue, ulalia, faafetai le tinā ia Epi, ma le ia, galuega foi o lenei aso, susuga ia Iosefatu, Terini, faafetai, ia tatou paaga o lo o faasoa atu le polokalame lenei taeao. Malo le soifua manuia. Alofa tele atu le polokalame susuga Vaalele ma le aufaigaluega i Otara. Ia o le malo, malo lava le ia, malo tauatai, la faagasolo le tatou polokalame i lenei taeao o le Aso Tofi. Ina ua toe 25 minute ona tā lea o le 8, tautua le siufofoga o le laumua. Oh. le faafofoga o le tala o le tau pei ona faailoa e le Ofisa o le Vaai Tau, le ua i le suiga o le tau i valoaga mamao o le Ofisa o le Vaai Tau faatoa timu le Aso Gafua. E lagi lelei le tau nei taeao, Aso Toonai ma le Aso Sa. Ia, o le vaavaai i nuu nei, Kapiti, Manuatū, Whanganui, Taranaki, o Marlborough, Taupo, Hawke's Bay ma Wairarapa, tualagi lelei lava le tau i le aso lenei. E oo atu lava i le Aso Sa. O le malulu o le ea le faamauina, ia, o lo o i ai i le 3, faasolo atu i luga. Oi leai, amata mai i Taupo e toese le 3 le i ai, tua malulu a Taupo, toese le 3. Toese le 1 Hawke's Bay, toese le 3 le i ai Wairarapa. Pasi ma le o. Toese le 1, toese le 2, toese le 3 le matua malulu lava. Ia, ona faasolo atu ai lea i le fua o le ea mafanafana o lo o faamauina 12 agai atu i luga 16. Aukilani i le aso, ia, na e lagi lelei le tau ia outou o le motu i Saute, lagi lelei faasolo atoa le tau o le motu i Saute. Tua malulu a Kalai Estate toese le 3, toese le 1 le i ai Queenstown, o lo i Invercargill, 4 lo i ai Nelesoni ma Nuulata ane i ai. O le mafanafana o le ea i le motu i Saute 12 agai i luga 13. O le aotelega o le atunuu nei aso e matua lagi lelei lava le tau i le tele o vaega o le atunuu. Se i vagana Gisborne e i ai le taimi e timu ai. O Apia e lagi lelei le tau 28 le fua o le vevela 25 le ea mafanafana. O le a goto ifo le la i le so Wellington e 21 minute e tea i le 5 i le afiafi. E oso ae le la taeao le toe 26 minute le 8 i le taeao a taeao. O le fua o le ea malulu faamauina i Wellington e Manu'u Tuaoi toese le 2, Masitone toese le 2, Upper Hutt toese le 1 Wainui, ona amata mai lea i le o agai i luga i le 10, 10 le i Miramar. O le fua o le ea mafanafana e 11, 12, 13, 14 le i ai i Wellington ma Manu'u Tuaoi. Ona vaavaai lea i le taimi e sua ma pe ai le tai i le so Wellington e pe le tai toe 5 minute i le 10 i le taeao nei, sua le tai i le tea o le 4 i le afiafi, toe pe le tai toe 24 minute i le 11 i le afiafi a nanei. O Polirua, sua le tai i le 9 i le taeao nei, pe le tai i le 3 i le afiafi, toe sua le tai i le afa o le 9 nanei i le afiafi. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e le atunuu. Malo lava faafetai. Ia, o ai lava e lafo lana tupe i le aso. Malo lava le ao mafola. Tasi tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa e tālā 58 sene i le aso nei, tālā 58 sene o le paaga Toga lea ua 1.32 le paaga Toga i le aso, le tālā Fiti, tālā 32 sene e tasi le tālā Niu Sila. O le tupe Ausetalia e 90 sene, tupe Amerika e 59 sene pe a tasi le tālā Niu Sila. Tasi le tālā Niu Sila, maua lau tupe Samoa e tālā 58 sene i le aso. Ia manaia tele, faafetai. O le avanoa o faamanuiaga o Aso Soifua, o lo o tumau pea le tatou imeli lena mo Aso Soifua pe a fia aumai, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia faapea o nei lou aso soifua, ia alofa tele atu le polokalame faamanuia lou aso fanau. O le tusi faitau le maua le muamua Peteru le 3 fuaiupu 11. Ia alo ese i le leaga, a ia fai mea lelei, ia saili le filemu ma tausiisi i ai. Ia. Ai, manaia le fuaitau o lenei aso mo latou na soifua lenei aso. Ia alo ese i le leaga, fai mea lelei, saili le filemu ma tausiusi i ai, po e tausisi i ai. A, maua loa le filemu, ia na tausi lava lea o le filemu seia oo lava i le gataaga. Ia manuia tele lou aso soifua, ia pese nei ma le susuga Willie Tavita e faamanuia i outou aso fanau. E lelei aso uma ua na fai e le Atua, Ae ese ai o lenei aso ma lona tāua. Ua atoa ai se isi tausaga e faaopoopo i lou soifua, Ona o le alofa o le Atua ma Lana pule faasoifua. O ai ea le tagata ua ia manatu mai ai? Le tele o nei tausaga ua ia foai mai. Foi i le Atua le viiga le. manu ma le faafetai, auā ua ono mea matatau ai. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Le Atua e le maseua lona finagalo, ae sa molimoli lenei aso e ala i le tatalo. Le Atua faafofoga tatalo, o le Atua e tali manao, o ia foi e malie ai o tatou manao, o faafitauli fetaiai le olaga. O mai o le tino e tapatautalia ai le malaga. Faafetai le Atua i lana faamalologa mana, ua malosi ai ma ola i le tele o nei tausaga. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. Fiafia la ia le tele o au meaalofa, e leai se meaalofa e sili nai le manava ola. O le finagalo le Atua, o le tia e le maseua, auā e fai foi le moto, ae toli foi le matua. Vaai le taupati mai o aiga na lua, vavega vaaia ia e mamana le Atua. Tatou tatalo ia faaopoopoina e le Atua, o nisi aso na se manao lou Atua ia faia pea lou finagalo. Ia manuia lou aso fanau, ia manuia lou aso fanau, ia faamanuia le Atua i lou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia manuia tou aso fanau, ia faamanuia le Atua i tou aso fanau. O le vaavaai foi lea i le tala faasolopito o le lalolagi o tala o mea na tutupu i lenei aso 24 o Iulai i tausaga ua mavae. O le aso o le tausaga e 1969 na toe foi mai ai ia le Apollo e 11 a le Malo o Amerika mai le masina. Sa mafai ona pau ma saogalemu i totonu o le Vasa Pasefika i le aso lenei tausaga 1969. O le aso o le tausaga e 1977 na maea ai le taua e fa aso i le va o Libia ma Aikupito. O le aso lenei le tausaga e 1980 na siompini ai ia le au relay po le au moligafua foi lea aau a le Malo o Ausetalia i le Olimipeka i Moscow i Lusia. Pau lava lea o le taimi ua faiaina ai se au molifua o le taaloga o le aau o le Malo Amerika, ia na sola ai ia Ausetalia ma le pine auro. O le aso tausaga 1983 e taua i le Malo o Sri Lanka o le Black July, ia po o Iulai lanu uliuli, ona o le va o le 400 i le 3,000 tagata na maliliu ai i le aso i taua faalotoifale i totonu o Sri Lanka. Ia lea na amata ai loa Civil War, ia po o taua lava i totonu o le latou lava atunuu. O le aso o le tausaga e 1987, o le tinā 91, tinā Amerika, e 91 ona tausaga e suafa ia Hulda Crooks. O ia le tagata pito sili na matua ua aea le mauga pito sili na maualuga i totonu o Iapani, o Mount Fuji. 3,776 mita le maualuga o lenei mauga. Na aeina e le tinā lenei e 91 tausaga le matua mai Amerika i le tausaga e 1987 i le aso lenei. O le aso o le tausaga e 2005, na siomipini ai le tagata lea o Lance Armstrong, o le alii Amerika i tuugauila o le Tour de France po o le tuugauila tautaua a Falani. Faafitu ai lea na manumalo. Ia o se tala faanoanoa, mulimuli ane, na toe seia uma ana siompini ina ua maua o lo o ia faaaogaina fualaau faasaina. O le aso e faamanatu ai e le nuu lea o Vanuatu le aso faapitoa mo tamaiti. Tatou o le Aso Sa lona lua o Oketopa o Vanuatu o le aso lenei, 24 o Iulai tausaga uma lava e faataua ai i latou ia nai tamaiti. O tatou tala na e toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai lava. O lo o faafofoga mai le tautua a le siufofoga o le laumua lenei taeao, malo le faamalolosi i galuega ma tiute, faamalo foi le tauatai i le tapuaiga a nai matua i aiga. Ia ua vaavaai atu i fafo ua vave ona malamalama lea ua manino mai i fafo atu o le tatou ofisa. Amata foi ona tau vaaia i uluulu o laau, ia le ataata mai o le oso ae o le la, ia o faailoga o le foafoaga e pei ona laugaina lana auauna i lenei vaiaso o le foafoaga a le Atua. Ia lea ua faaopoopo ai lenei aso i lou soifua ma lou ola. Toe ofo alofa atu Aaron, malo, Teresa Ene, alofa tele atu le Susuga Saulo, faamalo, Telesia Agustino, faafetai le mafuta mai, ia manuteleina lenei taeao i a outou fuafuaga, le Susuga Lilomaiava, o lo o mafuta mai foi i Aukilani, ia ma le toatele o le tatou atunuu. Manuia tele feau amata o lenei taeao. Matauina lava le toatele o i latou o lo o faaaoga mai ia le tatou auaunaga i totonu o falefaigaluega, ia manuia galuega o lenei aso. Faafiafiaga mai le laumua Punaoa, e le o toe 7 minute ona ta lea o le 8 faafofoga i Talafou. Sefelina Vaoa, alofa tele atu polokalame, faafetai le mafuta mai. Oh, Talofa lava o Fepuleai Helen mo Nanu Tupai o le Signature Choir, faafofoga mai pea i le siufofoga o le laumua i ana polokalame eseese ma pesepesega sui fefiloi, Samoa Capital Radio. Soifua manuia lenei foi aso tofi lo tatou atunuu ae alo maia. O le isi faaopoopoga lenei tala i mea o lo o tutupu i Samoa ua se maia le faafofoga. Na talosagaina e sui o nuu ma sui tamaitai ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina e ala i se aoaoga sa faatautaia le vaiaso lenei ina ia mafai ona faasolo atu nei aoaoga i afioaga i nuu i tua, atoa foi ma le motu tele i Salafai. Ona e le gata ina taua, ae sa faailoa foi o nisi o sui auai, e mautinoa e le atoatoa aoaoga nei pe a o latou faamatalaina agai i o latou afioaga, vaega taitasi sa faamatalaina, e ala i le faatauaina lea o le faasusuina o le pepe i suasusu o le tinā, ona o le aoaoga a le soifua maloloina mo i latou lenei vaiaso, e mafua mai le tele o gasegase poia ai alo ma fanau pepe, ina ua agai i luga le fuainumera o le tele o tinā e faaaogaina le pepa susu o le Anchor po o le Devondale e fafaga ai pepe fou. Na fautuaina malosi e soifua maloloina tinā i lenei aoaoga, e taofi nei loa lea ituaiga gaoioiga ona e le talafeagai ma e le soifua maloloina ai alo ma fanau. O le pepe lava ia i le faatoa fanau mai, e tatau lava ona fafaga i lona tinā seia atoa le tausaga po o le 12 masina, ona faatoa mafai lea ona faaauauina i apasusu talafeagai lea o lo o faatauina i faleoloa. I le ripoti a le UNICEF sa faalauiloa i le 2020, na faaalia ai le 81% o tinā o Samoa o lo o faasusu lava i o latou tinā, ma e na numera muamua ai Samoa i le Pasefika i faamaumauga i le maualuga o le tausia e le tinā o le faasusuina o pepe i le suā susu o le tinā. Ae 70% o tinā o le atunuu e gata i le 6 masina i le fafagaina lea o le pepe i suā susu o le tinā. O le aso 5 o le masina fou o le a toe tulai ai le tama ia Aumau Hunt i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i isi foi moliaga ia ua molia ai e le Matagaluega o Leoleo i lona faia lea o faamatalaga tau faamatau ma faamatalaga e lepetia ai le tamaliiaga o ni tagata se toalua. Peitai o lo o taoto foi le isi ana mataupu e le i oo i ai le faasologa, na tagi ai le kamupani vaalele a le Samoa Airways, lea na faailoa e le Ofisa Sili o le kamupani vaalele a le atunuu, e le faamaonia tuuaiga na faia e Aumau Hunt i luga o upega tafailagi, o se pusa maliu na aumaia e se tasi o faigamalaga a le vaalele mai Amerika Samoa, na aumaia ai totonu fualaau faasaina. Ma o le tuu atu ai o le mataupu e le Faamasinoga i le aso 5 o le masina fou e faauma mai ai molimau a le itu a leoleo. Ua faasee atu e le Ofisa o le Faamasinoga le Afioga Loau Leafa Donald Augustino Kerslake, o se faamasino mai le Faamasinoga Faaitumalo i le Faamasinoga Maualuga. E fesoasoani atu lea i le faatauteia o tagi ma faamasinoga o le faiga palota lea ua faagasolo e pei ona i ai tagi e 11 lea ua i luma nei o le faamasinoga, mai isi sui faaolioli isi foi sui faaolioli, ma talosaga mai sui tauvā e luiina ai ni faaiuga mai le Komesina o le Komisi o Faiga Palota. I se pepa o faamatalaga o lo o faamanino ai o le tofiga pei ona faaalia e na o se taimi le tumau, ina ia mafai ona fesoasoani atu i le Afioga i le Faamasino Sili ina ia mautinoa le lava o faamasino e faatauteia galuega o le a faagasolo ma vave ona tali mai i mataupu. O le Aso Faraile le faaiuga o le vaiaso lenei e faatauto ai e Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa le Afioga i le Faamasino ia Loau. Ua fesiligia nisi o matua i se polokalame a le soifua maloloina na faamalamalama i le tui puipui fou lea o le a faaaogaina e fanau e tasi ae ono faamai e mafai ona ia tinaia, lea pei ona taua le soifua maloloina e amataina i le masina fou e suia ai le tui puipui o le pentavalent sa faaaogaina muamua. Mai le tamaitiiti e kui lana kui o le pentavalent, ia kui atu ai ma le kui o le o le o le o le polio, kui atu ai ma le isi kui o le o le hep B. Faatoa mai ai au combine uma i totonu o le o le hexavalent. O atugaluga na faaalia nisi o matua, e ui o lea ua faamalamalama ua faalagolago atu le faatuatuaina e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le faataitaiga o le tui lea sa faatauteia e le Soifua Maloloina i le Lalolagi po o le WHO, ae pe le tatau ona silasila le Soifua Maloloina i le faia pea o se isi faataitaiga i lo tatou atunuu mo le mautinoa. Ae na faailoa le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Tagaloa Robert Thompson, ua faamaonia le malupuipuia o alo ma fanau i lea tui o le a faaaogaina, lea ua leva na see atu i ai isi soifua maloloina i le lalolagi, ma o faamai e mafai ona kavaina e le tui lea e tasi. O le surveillance la e mafai ona puipuia ai mai le faamai lea o le diphtheria, po o le faamai lea e tau e isi o le lipi, o le pertussis po o le kalevivini, o le faamai tetanus po o le faamai lili, o le polio, faaigoa e isi o le faamai pipili, o le hepatitis B po o le faamai o le ake ia ma le Haemophilus influenza. Pei o faamai la ia e ono e puipui uma i le tui lea e tasi. Faailoa foi e Tagaloa ua amata aoaoga mo le soifua maloloina i alii ma tamaitai pasi e faaaogaina o le tui lenei ina ia mautinoa e saogalemu ma malupuipuia ai alo ma fanau i le ono tulai mai o se isi faafitauli. O tala fou ia manuia lenei aso, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo le aso 24 Iulai 2025. Ua teena e le Iuni Aoga Maualuluga po o Kolisi se ofo totogi e 1% i le tausaga mo tausaga e tolu. Ua taua e le Leitio Niu Sila o se tasi lea o ofo mo siitaga o totogi pito sili ona maualalo ua tuuina atu i faiaoga o kolisi o le 3% i totonu o tausaga e tolu. Ua matua maualalo ifo nai lo le 14.5% i le tolu tausaga lea na malo ai se finauga i le 2023, faatasi ai ma le fua faaaoga totonu e 10% i le tolu tausaga lea na taliaina toaʻi e sui o le Iuni i le 2019. O ia uma maliliega e lua, na aofia ai ma ni vaegatupe tetele e tasi le taimi e totogiina atu ai i faiaoga. O le ofo foi o le Malo i lenei tausaga, o lo o taumafai e faaopoopo pe siitia le numera o aso i fafo atu o taimi aoga e tatau ai faiaoga ona o e galulue mai le 10 i le 20 aso i le tausaga. O le Komesina o Auaunaga a le Malo Sir Brian Roche na vaaia feutagaiga i lenei tausaga, sa ia faaseleselaina i le masina o Me, o le a ia tauaveina pea lea matafaioi lea e masani ona faatino e le Matagaluega o Aoga. Sa ia faaalia lona faanoanoa ina ua teena e le PPTA le ofo o totogi ua tuuina atu ma ia uunaina ai le iuni ina ia toe iloilo. Ua faatonuina se ao aitalafu ma lana kamupani ina ia totogi se faasalaga e $115,500 faapea ma taui o e na aafia lagona ona o latou amioga. Na ioe John Stewart Campbell ma lana kamupani o le Lower Debts Collection i luma o le Faamasinoga Faaitumalo o Manukau ona o le fai o ni folasaga taufaasese i le taimi na ao ai aitalafu a tagata i se mataupu po o se tagi na faia e le Komisi e Mataituina po o mulimulitaia pisinisi a aiaiga ma Tulafono i le va ma tagata faatau. Sa lapataiina muamua foi e le Komisi le alii faatonu o le kamupani i le tausaga e 2019 ona e atagia mai le faia o ni amioga tau faamatau faatasi ai ma le faia o ni folasaga e taitaiina sese ai tagata a o avea ma faatonu tausi tusi i le 25 Station Limited. O lea kamupani ua tuuina atu i nisi le vaaiga ma saili ni tupe e totogi ai aitalafu. I se mataupu lata mai, na faaseseina ai e Campbell ma le kamupani tagata aitalafu e ala i le faamau o latou igoa i aitalafu ua silia ma le taimi e tatau ona totogi ai ae le i totogiina lava. Peitai, e leai sa latou aia e faatino ai lea faiga. Na saunoa Vanessa Horne o le Commerce Commission ua solia e Campbell ma le Lower Debt Collection le Tulafono ina ua taitaiina sese tagata aitalafu e uiga i ni aafiaga e oo ia i latou pe a le totogiina aitalafu, faatasi ai ma le gaoioiga e mafai ona faia e le auao aitalafu i le taimi e tulituli ai a latou aitalafu. E faitau miliona tupe a tagata Niu Sila e gau i tausaga taitasi ona o mailei mai saofaga i e taua o subscriptions pei ona faaalia e le faletupe o le Westpac. Na taua e le faletupe, sa fesoasoani e taofi le silia ma le $25 miliona tālā o ni tau e lē manaomia sa faaalu agai i cards a tagata faatau e aunoa ma lo latou silafiaina. Na taua e le sui o le Westpac New Zealand, Peter Barnes, o le tele o upega tafailagi i atunuu i fafo sa faatauina atu ni oloa ma auaunaga sa totogi faifaipea ai e tagata ni tau o saofaga po o subscriptions. O Aperila i le 2024, na taofia e le faletupe le silia ma le 20,000 o tagata mai lo latou totogiina atu o ia ituaiga tupe i totonu o le tolu masina. Na ala ona faia lea poloka ina ua siitia maualuga ni faasea a tagata faatau, faatasi ai ma finagalo faaalia e uiga i subscriptions po o saofaga e totogi agai i atunuu i fafo. O le tele lava o ia pisinisi e faamautu i Europa ma Peretania Tele, pei ona saunoa Barnes. Ua faamaonia moliaga o le tamaitai o Julia De Luni i lona faaooina o le oti i lona tina e 79 tausaga le matua o Helen Gregory. O le aso 24 Ianuari 2024, na maua atu ai le tina ua maliu i lona fale i Kandala. Na teena e De Luni lona moliaga ma sa faagasolo ai i le Faamasinoga Maualuga i Welingtone lona faamasinoga talu mai le aso 23 o Iuni. O le finau a loia a leoleo, na osofai e le tamaitai lona tinā i se mea faitino mamafa, atonu e mafua ona o ni mataupu tau tupe talu ai se faafinauga i se tupe na gaoi ae na faafoliga mai o se faalavelave na paʻū ai le tinā. O le finau a na loia, e ese se tagata na faaooina le oti i le tinā peitai e le i ioe i ai le au faatonu o le faamasinoga po o le jury. E le i faailoaina se finagalo finagalo i le loia a le tamaitai pe faia sana apili i le iuga o le faamasinoga. Ua siitia le numera o tagata e leai ni aiga, peitai, e le o manino pe toafia e tusa ai ma se lipoti a le Malo. O faamaumauga pito lata mai i le lipoti a le Matagaluega o Fale ma Atinae i Nuu i Tua e taua le Homelessness Insights Report e faalagolago le iluga o faamaumauga o le tusiga igoa 2023 o iloiloga na ao mai lālā a le Malo o pulega nuu ma isi faalapotopotoga ma ua iloa ai le siitia o tagata ua leai ni aiga. O le uiga o le homelessness pei ona aumaia i le ripoti, o le ola o tagata e aunoa ma ni fale, po o le faamautū i ni fale mo ni taimi le tumau, po o tagata foi e nonofo faatasi ma se aiga, po o loo nonofo foi i ni fale ua le tatau ona nonofo ai ni tagata soifua. E vaavaai foi le lipoti, po o a ni fesoasoani na maua e tagata i totonu o aso e 60, talu ona tuua fale ia moomia vave mo tagata ua leai ni fale nonofo ai, po emergency housing. Mai ia Me 2024 e oo mai ia Mati 2025, e 972 aiga na faanonofo i le polokalame o le Priority One Fast Track, e aofia ai tamaiti e 2055 pei ona taua i le lipoti. Ia Mati, e 32% o talosaga mo ni fale ua moomia vave sa le i taliaina, 4% ua siitia ai mai le tausaga e tua atu. E silia ma le 50,000 le aofaiga o tagata na tala i tua a latou teugatupe o KiwiSaver e mafua ona ua feagai ma tulaga faigata i le soifuaga. Mai le tausaga talu ai e oo mai ia Iuni faatusatusa le 18,000 i le 5 tausaga ua tuanai. Na faaalia le faitofa o le tamaoaiga le auaunaga o KiwiSaver le Simplicity o Shamubeel Eaqub. Na amata faaopoopo ma siitia le numera o le tausaga e 2023, ma e faigofie lava ona malamalama i mafuaaga o le faaletonu o le tamaoaiga ma le taugata tele o le tau o le soifuaga lea ua faaauau ai pei ona feagai tagata ma le soifuaga tau faasoasoa. E 1.6% tagata na tala i tua KiwiSaver ona ua faigata le soifuaga, ma le 0.3% ua tala lava i tua latou tupe faasao i le taimi ua tatau ona tala ai. I taaloga, ua faatonuina e le Malo le Faalapotopotoga o le Sport New Zealand ina ia aveesea taiala o lo o faaaofia ai faafafine ma fafatama mai taaloga faalotoifale. Ua aveesea foi le pepa o faamatalaga lea na uluai faatonuina ai e le Malo e iloilo ma toe faafou mai la latou upega tafailagi. Ua faaalia le Leipa o se faaiuga ua toe faafoi ai i tua le atunuu ma ua fesili pe aisea ua sui ai le tulaga sa i ai mai le toe faafou o taiala agai i le aveesea atoa. O le pepa o faamatalaga na uluai lomia i le 2022 sa faatonuina ai faalapotopotoga o taaloga ina ia toe iloilo ni taiala o lo o i ai le faamatalaga e faapea ia sili atu nisi gaoioiga e faaauau ai ai tagata o isi ituaiga po o transgender people i taaloga faalotoifale po o community sport. O le faigamalo soofaatasi a le National ma le New Zealand First o lo o aofia ai se taumauga ina ia faamautinoa o faalapotopotoga o taaloga ia e faatupeina e le Malo o lo o lagolagoina ni tauvaga o lo o talafeagai ona faatinoina ma ia mautinoa e le o avea a latou aiaiga po o tulafono ma auala e taotaomia ai le fia ma le talafeagai o taaloga o lo o faia faatauvaga. Ua filifilia Kevin Walters e avea ma faiaoga fou a le au lakapī liki a Ausetalia mo lenei tausaga o le Ashes Series i Aigilani. O Walters sa taalo foi i le Brisbane Broncos ma le Raiders a Canberra ma ua sui tulaga iā Mal Meninga. Ua toe faaopoopo atu le taimi o Jess Skinner e faiaoga i le Jillaroos po o le au tamaitai i le taimi nei e oo atu i le ipu o le lalolagi o le lakapī liki o le 2025. Ae na faaalia e le Komisi o le Lakapī Liki a Ausetalia ua filifilia Walters e avea ma faiaoga mo le Ashes Tour i le 2025. E 11 taaloga na taalo ai mo le au a Ausetalia. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O tatou tala fou amata la o lenei taeao pei ona tuuina mai ma tapenaina e Sevino Kasiano, ma tala mai Samoa, tuuina mai le susuga ia Tase Salem. Sem, toe faafofoga le itula e 9 i le taeao nei, lea ua see mai le tatou taimi 16 minute tea nei le itula e 8, siufofoga o le laumua. Ia ma le tatou polokalame le ata le taeao. Good morning. Talofa lava. Malo lava le uso. Ia, faafetai le alofa o le Alii ua tatou feiloai. Malo tasi, ia, oa mai le. Ia, manuia lenei taeao fue, faafetai le alofa o le Alii. Lelei lava le Atua i taimi uma. Ia, amene. O le mea lea i oe e fai lava ma oso au malaga pupuu ia. Ia, na e manaia, na e manaia. Aua o isi taimi ala ona faaoso malaga foi lele faafuasei ai le tagata. Ia. Ona e i ai le mafuaaga. Ia, ae faafetai e te le i alu ma e alu ai lava. O le mea tāu, mea lea lelei ma le mea foi lele o le faamoemoeina e le aiga potopoto. Foi lele faamuamua i mea uma. Ah, moni, moni. Na ona sue lava le tagata e avea le mea. Tole, vili le tama lea. Yeah. Vili le tama lea sau e ave le mea lea. Ah. E o le tootoo lea ia oe tasi ma lau fue e le e le e matautia le fue ma le tootoo lea e leo ai oe aemaise le tou aiga potopoto. O le isi mea e tau le avea oe e le aiga potopoto pe Yeah. mea la ia pei o le avega o faamoemoe faapea. No e te alu tuu uma lava mea i o i le aiga lea ae te le sau ma se mea. Lena tonu lava ua e maua mai Tufue le agaga lea e mafua ai ona filifili au e le matou aiga ou te alu e ave mea faapea. Leai ma se mea toe foi mai. Tuu uma. Tuu uma ai o ua ala ona o i o, na o e fesoasoani. E le i o e toe aumai nisi mea. Sao lelei. Ave ni mea e aumai nisi mea. Sao lelei. Malo, malo, manaia tele. Ia vai la ia i le... A o le mea o le faafetai ai. Ia. Ia ua, e tusa o lea na vaai mai le aiga ua alu atu avatu le faamoemoe ma le... A o le faafafine lea na talia mai lau alu atu. Ua e sasao ai lava la i o i a. Ua e sasao ai lava i o i lau lafolafo i Ia. Tusa na tuu uma lava mea na ave. A, na o le tuitusi na E ma sina uma sina pisi na e pisi ai. O le tatou e feiloai i lenei taeao. Malo foi le tapuai ia te oe le uso. Ioe, sa ou lagona i le taimi na tu, na ou tu tootoo ai, ia lau tatalo. Ah, na lagona i lou tino, e i ai le tagata le tatalo mo au. O le mafuaaga na ou tapuaia lau alu, e togi sese oe se isi o. O lau tatalo, ia misi le togi, a faapea a pa tonu. E ala ona, e ala ona togi, na tiga ana le tau e alu ai. Au faapea, a pa tonu le togi, ia, o lona uiga, ia, ae faafetai. Ia. Malo lava le faamalosi, malo le tauatai. Ioe. Ia, o mea uma na o le vaega o le soifuaga e atagia ai le fai mea lelei ma le fai mea tonu. Ia, na, ioe. E sii uma lima o lou aiga ia te oe pe faapea o se taitai lelei. Ia, moni. O oe o se sao lelei. Ah, o oe o se tagata e taitaia le aiga i le amiotonu. Ia, lena. Ioe, ma faamuamua ia ia lau tupe ma faatele lau tupe i saogatupe a le aiga pe afai saogamea a le aiga. Ah. Ia, e sao lelei ia. Ae pei ua siisii lou leo ina ua atu o le tagata lea e talia mai oe e le o se a. Ia, e leai se mea o i ai. Ia, o le fafine foi o le tagata ola soifua fue. Leai, le uiga o lau... Le uiga o lau... Aua ona o se isi foi tulafale lea na tu mai. Ia. Ia ou te iloa e faafetoaia lau, lau, lau tootoo ma lau fue. Ia, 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 talu ai ona e ese le tagata lea na tu mai. Ia, ua e sasao ai lava. Lea la ua talitonu isi paaga le tatou leitio tu fue na matamata i ai. Ah, he le tuumama. E leai a talanoa foi i luga o le leitio, e le tuumamaina foi pe a oo i mea faapea. Ah. Ia, moni, moni. E le aualii la ia pei e pei te vaai atu. Ia, ala vai foi se tatou pese foi. Ia, fa taliu mai. Ia, na faauli le tatou polokalame. Ia, aua le tou te fefe e leai o le tagata e faigofie le tagata. Ina foi sa lafaina o motu Te paila tua sivi o polu Pe o te iloa atu He la o la au mea o le noa E o le la au e sua maria. Avatu ia lau mea ai Ma se ie malolo ai Mama poe whanua Ai so ia e te fetalai Se mai kare i tō whaau Tini leo tia le ngaloi Le ngalo aua mea whawhia loto Te manatu a lau masani Te hele i le whamatagitagi e tō whaau Mea lau pele tuatasi. Say my darling's Tini leo tiele ngalo Le ngalo aua mea whawhia loto Te manatu a lau masani Te lei le whamatagitagi e tō whaau Ia lau pele tuatasi. E tusa ma lo matou tulaga e avea ai ma ofisa faasalalau, matou te tausisia Tulafono ua saunia le Broadcasting Standards Authority. Afai e fia faia sau faasea i se mataupu na e faafofoga i ai i le Samoa Capital Radio, e tatau ona lafo mai lau faasea tusitusia i le tuatusi 51 Muncavin Avenue, Porirua, Wellingtone, po o le imeli mai tealu dot morrissey at samoacapitalradio dot co dot nz. E tatau ona faia i totonu o le 20 aso faigaluega talu ona faia le faasalalauga. Afai e le o faamalieina oe i se faaiuga ua tuuina atu, e mafai ona tuuina sao lau faasea i le Temana Fanoga Kaibaho po o le Broadcasting Standards Authority. E maua nisi faamatalaga i le faagasologa e faia aloaia ai lau faasea i le upega tafailagi bsa dot govt dot nz. Faafetai. Malo faafetai. I le isi a tatou faasilasilaga, o le faasilasilaga mo le paia ma le mamalu o le aiga FAST, o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i Wellingtone, i le susu i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, le faatamā o si o tatou mafutaga, le paia i tupu ma tamalii, faletua ma tausi aemaise le lavaloa o si o tatou aiga atoa. Faamolemole, ia outou faautagia lelei mai lenei faasilasilaga, aua le faamautuina o a tatou aso fono o lo o totoe o lenei tausaga, aemaise o nofoaga o le a fai ai ma taimi e amata ai. O taimi amata o a tatou fonotaga e amata i le 12 e oo atu i le 4 i le afiafi, faamolemole. O le masina o Aokuso, o le a faia le fono i le Rico Sports Centre, 237 Taita Drive i Avaloni, Aso Toonai le aso 30 o Aokuso 2025. Setema, e faia Nikolao Atonio Hall, 12 Matahorua, Cannons Creek, Aso Toonai 20 o Setema. Oketopa, e foi atu i le Rico Sports Centre, 237 Taita Drive i Avaloni, le aso 25 o Oketopa o le Aso Toonai lea. Ia, ma Novema, Rico Sports Centre, 27 Taita Drive, ia, o le Aso Toonai 29 o Novema 2025. Ia, o le aso o Tesema ma Ianuari e malolo ai, vagana ai se mataupu e fia talanoa ia Tesema. Faamolemole manatua mai lau taitai po o le plate ia mo le tatou faamalositino aemaise o le tatou lulu i fonotaga i masina taitasi. E E faamanatu atu le disco i le Aso Toonai 26 o Iulai, Ledge i Polilua, Tuatusi numera 1, Selby Place, Polilua. Amata i le 7 maea i le 12 i le vaveao. O le a faatau ai foi le tatou sapa $5 ma le lulu e $5 i le pepa. Faamolemole le tatou aiga ia lagolago le tatou faamoemoe i le faatamalii i le afiafi ina ia iu i se manuia fuafuaga uma. Faafesootai le numera lenei 027 887 9315 mo nisi faamatalaga. 027 887 9315, tusia ma le faaaloalo, sainia e le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono. Pau ia o tatou faasilasilaga mo lenei taeao mo le silafia e le atunuu. Malo! Ia, o le tasi le vaega taua ia o le tatou tautua atu fua e faamanatu pea le vaega foi lele le faamuamua le saogalemu i galuega. E moni lava. Tulou lava lenei taeao le aafia le soifua se tasi o tagata i Amerika i le vaiaso le vaiaso nei tea nei. O le vaiaso nei. Ia ona o le mea foi lea o filifili po o se ula foi lele lea e tautau le ua. Lea na mafua ai ona aafia i se masini faigaluega. Maule. Maule foi lele le ona apo i le masini le a le filifili. Le filifili a se tama lea. Ia lea na tulou lava le taeao na maimau lona soifua. Oh. Ia, o tulaga faapena, e, ia, lea foi e fai mai Tufuela e leai lau filifili ae leai se mea le la, ae leai se masini faapena i inei. Ia, pe pau lava lona eseesega ona o le filifili a se tama la o le filifili auro. Le filifili auro. O, e sao tasi. Ia. E ese foi le malie, e au vaai nei i lakapi a le atunuu o Amerika. Ia, mo. E te vaai atu ai tama e fai lava latou tautaliga. Fai latou filifili. Ia, mo. Ia, ou te le iloa i ai ia. E i ai le taimi na i ai foi tama na lakapi faapena i Niu Sila e fai lava le ula la e taaalo. Sao. Ou te le iloa e sao lelei ia oe, aua e tele au galuega e mafai ona aveese uma mea uma, uati, tautaliga, filifili, ona o le saogalemu. Ia, ia, ia faafofoga mai tatou e galulue i masini, po o a lava, ia faaeteete i. Ia, sao lelei. Ia, le faatauvaa o le vaega lea, a o maumau le ola o le tagata. Se mea o uati, a. Ia, ia a foi a masini foi le latou e apoina uati. Ia, sao, sao. Ia, faaeteete i tatou. Pe faamata faigofie ae e tulai mai ni tulaga ogaoga. Ia, mo. Aemaise lava pe a tatou foi fai faata i falemai. Ia, ia. E i ai fautuaga na e fai mai, aveese lau filifili, aveese lau uati, po o lau mama. Moi. Pei o le tala a le isi toeaina na na ave fai lona faata. Ia te ua uma mai fai mai na fai ane le fomai e aveese uma mea ia se i tuu ia i totonu o le ogaumu. E matua foi le faata foi lele e te alu i totonu. Na, e sort. Hello e atu i le i le falemai ae. Ia. Ia tala loa lau ati ma ia tuu au i totonu o le ogaumu. Fia faamalamalama atu le faata mea le o le ogaumu ave au i totonu. E te iloa la vaai atu o le masini lea na aafia ai se tama lea o le MRI. Pei e faapena foi masini e taua. Ah, masini la na. Le masini la lea e tuu i totonu. Ia, le uiga o se mea faapena lea na mafua ai ona aafia le soifua o se tagata lenei. Ia, vaai lea. Ia tautuana ma tatou ae sa i ai foi i totonu o le masini lea Tufue. Oi, sa i totonu foi o le ogaumu lea. Sa i totonu foi o le ogaumu lea. Oh, e ala ni ou lagona foi lele. E leai ma ni lagona. Na e fefe. Ia, sa i ai si tau popoleaga laitiiti aua e matua, e mai foi ia vaega foi lele tuu i ou taliga. Oh. Ia, na e faasasao lava i totonu o le masini ma e pule lava oe pe te autilo i luga pe te moe i. Se vagana ua i le masini foi lele la toe aumai i fafo. Ia faatoa toe aumai foi. E sao. Ia o lena. Malo. E pei o le isi au tama na na sa sa misa ma, ma lona uso. Ia. Ia leva na fai o le la misa a. E le iloa la e, e le isi alii lea, o lona uso lea la te misa. Ia. O le la ave fai taotoga. O la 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 toso foi totonu ave i le taotoga e ui atu foi i le ogaumu na e tatangi le telefoni, tangi mai Fatoese faamagalo mai ia. Ia, ia. O ia lau tama le ua te ia. Te i po le mataulia oe ua umi na vevesi lau alii ia e te i. E faatoa fai mai, faamagalo mai ia. Faamagalo. O le a le mea o tupu, o le a le mea o tupu. Mea o le la ave au fai lou taotoga. Tua popole la atu le toe foi mai. Ia la sa manaia lagona. Manaia. O le a le feeseeseega lea? Ia. Ia e tatau lava ona i ai le taimi e lelei ai. Ia. Uma ia ina e fai atu a ia manuia la lou taotoga lea o le a tapuai atu. Ia nei ua na alu ai si tama lea e mamao lava le mea na tu a na lele i ai e alu e asi si ona uso. E ui ina umi na e feeseeseai. Ia, a o le taotoga lea na mafua ai ona toe lelei. Ia. Toe alu ai loa lea o le tama lea asi lona uso lea na la eseese, ia ua manatu lava mea faaleaiga. Ia, taua foi lea o lau alu loa gaumu tasi lea. Tua sosoo au tatalo faatoese. O le a sou iloa le vaega lea. O le a le taimi e tatau ona faatoese ai pe a eseese? Faatoese ituaiga taimi faapea la la foi lele la malaga pe. Ia, ou te le Pe faatoese le taimi lava lea e tupu ai le vevesi. A o le a la sou lagona ia te ua fai atu lau tala. Ia te au lava ia, a faapea o lea ua ta vevesi, ou te le faatoese atu i le taimi lenei. Ona e foi lele ou te, o lea ou te iloa ai lou lagona, a ou faatoese atu nei i le taimi lea ta te talanoa ai, e faigata ona e talia. Ae lea la ou faatalitali mo le isi itula, ia po o le po o taeao, ia ona ou faatoese atu lea. Aua a faapea loa faatoese atu ia te au i le taimi nei, pei o le faatoesega o atu lava pa le maa, toe fiti mai, pa le laupapa, fiti mai, pei e pa le sima, fiti mai. E talia gofie le taimi foi lele la e. A o ai a talia se faatoesega pe a malo le momoliga. A malo le momoliga e. Ia, o le tele foi o le taimi e te e seasea e, e ua ato mai le faitotoa o lau taavale e alu. Faapea, tino le poi le fua i ai le atoga o le faitotoa e. Ia, o le a la lau tali foi? O le a le taimi e tatau ona faatoese ai? Ia, tailo i ai, ia eseese lava e manaia foi le taimi lava lena, ia pe manaia toeitiiti ane e sao ai oe. Oh, ia na. Ia, ae mea sili ua e foi mai i lou gamu lea. E i ai le faasoa lea e aumai. I. Mai o lea na e sau i le tou aiga lea e faatali atu. Ia. Faailoa ai na e tuu uma mea i o. E le iloa la le tou aiga lea i i. Na toe o ane le faafafine ma le aiga le momoli sao atu faaaloalo i lou fale. Ae le iloa e le tou aiga potopoto. Ia lea la, lea la e te fiafia mai i le taeao lenei. Ia. Ia, faapea, ia, ou te iloa le tagata lena na alu foi i le sii lea na ou alu ave. Pea ma le tagata ai u, ai u. O lea e maua i faamaumauga. Ia. Ia, o lo o feagai pea le atunuu ma le tulaga o le afaina o aiga ona o le tamaoaiga a. Ia, e sao. Ia, mai ia Ianuari e oo mai ia Iuni i le tausaga nei, e 50,000 tagata ua tala i tua latou KiwiSaver ona o le gau mativa. Oh. Lea ua tatou iloa le KiwiSaver o le faamoemoe pe a penisione le tagata ua 65. Ia, mo. E lua, faatau ai se fale, deposit o le fale muamua. Tolu, ia, pe a faapea ua mai le tagata e le toe mafai ona toe faigaluega, Ia, ae mai uma mai ua fomai. Ia. Ia, pe malaga foi i se atunuu mamao. Ia, ma le vaega mulimuli lea e fesoasoani i le mea lea o le gau mativa. Ia. Pe a ua tele aitalafu ua le mafai ona totogi. A fua la i le 5 tausaga talu ai i le piliota lea, e na o le 18,000 tagata na tala latou KiwiSaver. A lea ua oo mai le tausaga 2025, 50,000 tagata Niu Sila ua tala i tua KiwiSaver ona o le le lava ma le utiuti o le faasoa. Oh. O i la o le pine faamau lea, tele ai le suiga o le tau o le soifuaga lea ua i ai i Niu Sila. So o se atunuu o le lalolagi. Ia, e mo. A o lau tala moni lava o Samoa lava ia e le, o aso ia e tele ia o mea Samoa i le $100. O le taimi nei, na o le lua oloa e te maua i le $100, uma le $100. Taugata. Taugata le soifuaga i Samoa. Ia. Ia, e le fai atu la sau tala ona faapea, a lea ua tatou iloa le quality o oloa. Ia. E ese le manaia o oloa i nei atunuu, Australia, Niu Sila. Ia, o tele o oloa la e avatu i Samoa, oloa Asia. Ia. E fai lau tala, tala se foi taite o tavaai i le tele o oloa. E matua peso, e matuai e taugata, e le, e le maua le lelei o oloa, ioe. E le umi foi le faaaoga. E le umi le faaaoga. E le maua le lelei o oloa ia i nei. Sao. Ia, na. Tatou faasoa i nai mataupu na pe a fia. O le isi mataupu manaia lea na talanoa atu ai foi Savelina ma Ana I. i le vaiaso lenei. Na ou faitau foi i le tala lea ma ou faapea, sole, o lo o matauina le suesuega sa fai i atunuu e aofia ai ma Niu Sila, Ausetalia ma isi atunuu, le faasolosolo manuia o le mea lea o le fa aso faigaluega. Pei o Ausetalia na tau vaai atu i ai. Ia, e i atunuu i Ausetalia, o Niu Sila, o atunuu na sa fai le sailiiliga. Amelika, se i ou vaai atu i le lisi o atunuu ia na aumai i Kanata, Aielani, o Peretania, 141 faalapotopotoga i atunuu nei, organisations. Fai ai le suesuega i le mea lea o le fa o aso faigaluega, ae leai se totogi aveesea. A faapea la e fa aso faigaluega, o lea la na o le faataitaiga la faapea e 8 aso i le 8 itula i le aso. I le aso, ia. Ia, 8 40, e 40 itula faigaluega i aso e 5. A lea la e faigaluega i aso e itula e 32, yeah. Na o le 32, ae totogi uma le 40 itula. Oh. Yeah. Yeah. O le mea la lea ua i ai, ua matauina, le ola, le fiafia o tagata i faigaluega. Ae lelei le result po o le, le product yeah. le gaosi po o le auaunaga. Ia, ia. So la e productive, la e lelei yeah. le taunuuga o galuega. Ae laitiiti le taimi lea e faatino ai. O lona uiga, ioe, o lona uiga, tau mai, e taua tele le fiafia o le tagata e faigaluega. Ia, ia. Nai lo le mea lea o le fai o le galuega la e atu ma le lava ma vaivai. O le fesili lea e fia fesili, e i ai si o tatou atunuu e galue i se galuega lea ua faapea ona run ua faagaioi i Niu Sila po o Ausetalia. E na o le 4 aso faigaluega ae totogi uma au aso e 5. Ia. Ae po o le a foi le suiga o lau galue i se mea faapea. Ah. Manaia. Vili mai le 04 3 8 5 2 faatasi. Tatou talanoa ma faasoa ai. Manaia tele. Ia o lena. Lava se faafiafiaga e vai foi lenei taimi. Ia, o lea ua toe 21 minute na ta lea o le itula e 9. Manuia foi aoga a nai fanau tamaiti. Ia, o lelei le aoga ma usitai le faiaoga. Fuafuaga malie o le punialavaa ma le pese o le ola fiafia e galo uma ai tiga. Manaia a? Ioe, na. Lelei. Taua le ola fiafia o tatou. Moni. Ioe. Ae a faapea foi tasi o oe le polokaina lou ola fiafia, tatau ona fai se fuafuaga e oe ia maua e au le ola fiafia. O le a le faataitaiga? Mea foi lele, pei o lea ua paka lau taavale a, o au te manao i le mea lea o le filemu. Oh, Sau yeah. Faaee le afio lau taavale. Yeah. Ina iloa lea, e le o maua lou fiafia i lau mea lea e fai ai. Tatau ona faaee lau taavale i le fale e sau ai. Ah, ua faapea o mea na lea e afaina ai le ola fiafia o le isi tagata, o le mea e fai e le isi tagata. Yeah. E tatau lava ona fuafua lelei. A o le misa i le fale sau soga faifai toa. Ae ua le misa i le fale sau toso matou i le ofisa i totonu e le mea la. E i le fafine lea sa faigaluega i le isi galuega lea e lomia i le Otago Daily Times. Tonu 2 tausaga 2021 2023. Ia. Toe o nai tālā atoa le $500,000 na gaoi e le fafine lea mai le fale faigaluega. Sole. Ia, e nofo, e fa na, isi ana account, e nofo ma ave tupe teu i na account ia. Ma ave isi tupe i le account a lana tama teine. Ia. Pei o le uiga o le tala, ave loa i le faamasinoga. E ma le taulia la le tupe lea e toetoe lava 500,000. Ia. E tatau ona faatau ai ni taavale, o ni filifili, o ni uati, mea taugata foi. Ia. Ae te iloa le mea na faatau faaalu e le fafine lea i le tupe tele lea. Na o take aways a, ma lavalava. Te ofo foi le to le fiafia le fini ai KFC ma McDonald ma le pizza. Sole. 500,000 tālā, toetoe a 500,000. Ae fiu, le ala na falepuipui se fafine a. O le va 2021, 2023. Ia, o le tele ia o togafiti faapea e moi atu ai ae fai mai ae maua. Ia, e sao. E, o talatalanoa le tulaga tau tupe, o le faletupe le Westpac, Ia. o lea e faaalia i le tala i luga o le Radio New Zealand, e 25 miliona tālā na latou taofia mai a latou customers. Oh. Lea e taumafai e pay mea foi o subscription. Ia. Faataitaiga a faapea e i ai se website foi lele e te manao e te subscribe. Ia. Pe $2 pe $3 faatoa mafai ona e tago access. Faatoa mafai ona e tatala mai le faitotoa o le website e te alu atu i ai. Ia. E fai mai le mau o le Westpac, o nā mea uma, o mea o togafiti uma a website a le lalolagi i tagata i fafo, e maua ai latou tupe. Sao. Ae tatau ona faaeteete lelei tatou. E i ai isi ala mo mea o ala news a le lalolagi o te tago tatala mo news mananaia la i ai. Ia ae fesili mai le fesili lena, subscribe, ae pe $2, ae pe leai la. Ae te iloa la le malie tasi. Ae tago la e sue i luga o le Google, le pela o le ulutala lea e sau i faapea ua molia le tagata i Paua, ua falepuipui. Ae alu atu la le website lena e te fia faitau le news, ae fai mai le totogi tupe. Ae tago la e sue i luga o le Google le title lena, e aumai e le isi website e aumai fua ia oe. Oh ia. Pei o le mea lena, aua le, lea la e fai mai le tala a le faletupe lea. Aua le see gofie tatou i mea o subscription i, Ia, i mea ia websites ma le auaunaga. Ioe, e moi lava $1, ae a miliona tagata e subscribe, miliona $1 tupe lea ua gau i. O le suega o tupe a tagata a. Moi. Ina Ia, e faaeteete ai tatou, na ua tele na, o 2024, e 20,000 customers a le, po o tagata faatau a le Westpac, na taofi e le i mafai ona totogi lakou payments ia. Oi, sole. Ka faapea la o taua, o lea ua fia totogi le ta tupe lea pe $3 i le vaega lea e maua mai le auaunaga mo taua, ae poloka e le Westpac. O le vaai a le Westpac, aua o la e fai a latou suesuega i lea website ma mea uma ia. O le suega tupe le mea. Aua ne i sese ai tatou. E sao. E manaia nai vaega na e, e atonu e te le maua i na i le auala maufua e te maua ai se auaunaga o lo o e manao i ai. Ia. O au vaai atu nei se faasisilaga foi lele se tala ua ta fia faitau ai ia. Ae talu atu o omi atu e fai mai e foi lele i le vaega la le totogi le lua pe $5. Ou te le te ou alu i ai. Ia tusa a tatou e. O ai la tuu lana card i auaunaga. Ma le isi itu e fesili mai, e isi website e fesili mai pe faamau lau card i o. Aua lava. Ia. Fai, no, e le, aua nei, po o le a lava le auaunaga. Aua o le mea e tupu, o le tala a le isi tinā na sa fai lana faatau i luga o le isi website. Ua te i lava omai ma oloa e na te le i tago piki. Oh. Ia na totogi lava laia na ia na te le iloa. O ia auala sese ia e fai solo e tagata e. E talitonuina e tagata le auaunaga lea. O le mea la ua tupu, ona ua loka i o lana card i le website. Ia la la ua te ua okometi na o ai totonu ma isi oloa i totonu na te le i faataua. O le fesili la, pe fia la miliona tagata lea ua ao atu ai faapea ia, Ia o auala piopio ma auala sese e faasese ai tagata e le iloa e tagata. Tatou mataala ai. Ia, la vai foi sina faafiafiaga. Ioe, ia talanoa atu ia Leaupepe, ia ona faaauau lea o le tatou polokalame. Siufofoga lea o le laumua. O nisi ua avea le poto e fai ai mea sese ai le sa. Ah, oh. E fai togafiti leaga, taumafai e faamalie pe le manao. Oh, ua le faautauta ai ona o le tele o le poto ua e Aua ia moe manatunatu o faiga na o le ai uva lelei iuga. Ia, ou te fiafia lea ua maua le avanoa e talanoa i le Afioga ia Leaupepe Tele Talailene, ia e faauluulu i ai le Digicel Niu Sila nei. Soifua manuia Leaupepe Tele, talofa. Faafeiloai atu le lua sa seelua i lenei taeao i lau susuga Tufoe o lau susuga le Aoao. Ia, aemaise foi le susuga le manager o le tatou aua i Wellington, le susuga ia Maiava. Malo lava le faamalolosi i galuega o lenei taeao. Malo. Ua oo atu le la ia outou? O lo o sulu manaia le la, sulu manaia le la i si o matou pitofanua. Ia, i le, ua, lenei vaiaso atoa matua manaia lava le, le sulu o le la, malulu, e matua sili atu la ona malulu nai lo le vaitaimi na timuga ai. Ia, ae pei e, e usu fiafia pe a ta vaai atu foi lele matua kilia ma atoa mai le lagi e leai ni ao foi lele. Ia, aua e oo ifo lava i le aoauli ua tau, ua tau mafanafana foi. Ia, e talitonu e fai si, e pito i malulu mamao atu outou nai lo matou. Tusa ua lagona le la le tou sa'i i le le oso ae i le tele o aso, ia lea la ua faamalieina outou i lenei taimi. E sa'o, e malulu matou, ae faaopoopo loa i ai ma le savili, ia ua ova atu la, sa'o lelei oe. Ia, talosia ua na o le malulu ma savili, aua ne i toe oso ni mafuie. Fai si umi e le o toe lulu ni mafuie i nai Wellington. Ia, o foliga vaaia foi na o le agalelei o le Atua i, i si o tou pitonuu. Malo. O matou sa tau i ai foi nai warnings na sau faapea mai, ua le lava suavai. E, e, ia. Ia, ae lona uiga o le mea na lea na sosoo ai timuga i vaiaso e tolu ia na uma atu nei. Ia, ou te iloa, e le o toe popole la le Pulega o le Suavai ia Aukilani, ua matua lava ma totoe suavai e tulaga o le tau supply o le vai ia aua foi le le agai i luma. Manaia la pe a matua na o le la mai lava la o lenei masina atoa, aua e le o toe popole matou i le vai. Ioe. Na, na, mahalo. O le a sau matau i lenei taimi pe a fua 5 i le 10 tausaga talu ai le pisi o auala i le taeao ma le afiafi. Ua tau i se suiga aua la e tele galuega tetele a le Malo ua maea i auala. O le tulaga ia ia Aukilani Tufue, o le a le, talu ona o matou taunuu mai le 8 tausaga talu ai. Sa vaaia lava e ona o le tei foi o le vaai o la ta te sau mai Samoa, a, Ia, ia, ma. Faapea o o le matua tele lava o taavale. A o le mea lea e tupu, e tausaga uma lava ma faaopoopo mai ta ia tagata fou e nonofo i Aukilani, ia ma atili faatupulaia ai. E le, o lona uiga la le mea lea i, o le a le tele o galuega ia e faatino, e sili atu na tele tagata ma aiga fou ia e faaopoopo mai i lea tausaga ma lea tausaga. Ia, e moi. Ioe, i nei i Aukilani, ia ma atili ai lava ona tatou vaaia le tulaga faaletonu o le traffic foi lele ia ia matou. E ui lava o le tele o auala i main roads ua tele na foi ua taitolu ia lanes. Ia, ae e ui lava lena tulaga, ia, o lo o faapea ona faaopoopo ma faatele mai lava le numera o tagata o lo o agai mai Aukilani. O lea la e tau ave se matou talosaga foi lele i pulega foi a le matou pitonuu. Ofa ni nai seleni foi lele i nai tagata fou ia e omai, e agai ai i isi pitonuu. Ioe. A pei o Wellington, faamaualuga tele la le tupe i Wellington ia toatele nisi o atu i ina. Ou te iloa o lo o manaomia tele e outou ni tagata i ina i le tou pitonuu. Matou te leai atu ua matou le mananao e toe omai nisi i inei. Lea ua lava, lava ma totoe matou lea i inei ma tatou sui. Ia, a o vaai le tulaga faatupulaia o le tulaga vai development i nai Porirua. A sole, e matua ai ou ofo i le tele o mauga na ua vaai ua amata na fausia ai le tele o fale i nai a tatou. O lona uiga, ona ua matua tele lava ia ia avanoa o lo o i ai e mafai ona o atu nisi foi ia nonofo i ina i le tele o mau development na e fai e tatou. E le auala tele lava lea o le transmission kali, puupuu ai le o mai le malae vaalele mai Nuu i Levini ma tala atu, ma ua amata ona me'i mai tagata i inei e nonofo i inei. E sao lelei, tele le suiga o i inei. Ae Leaupepe, ia, avatu ia le avanoa o la e faalauiloa le tatou kamupani o le Digicel. A faapea lea ua i ai le sim card a le tagata, e faafefea ona iloa e le tagata lana numera? Ia, faafetai ua e fesiligia le tulaga lea. Ua lata le 17 tausaga o faigaluega le kamupani lea. A le faatoa ou iloa le vaiaso lea, o lea ua i ai le tatou code e siaki ai le numera. Mai lava la sina ou le fiafia tele i le matou ofisa. Aua ana e le fesili mai atu fue pe i ai se auala e sue ai le numera. Ou fesili atu loa, ae fai mai, e na o le omi o le star 777 ia ma le hash. Ua loa, ou fai atu, ou te nonofo lava alii, ae a pe a se i fai mai se isi nei mau tausaga e 17 ua uma atu a lea alii o la ua i ai le tatou code e siaki ai le numera. A o lea na vili mai o nai tagata o fai atu, ia, pue mai le ata o le o numera na i luga o le pito i tua o le SIM card ae se i sue mai lau numera. Ia, Samoa e, ia, o lena, a e manao e te iloa lau numera, o le star 777, ia, ma le hash, ia, sau loa le code e iloa ai lau numera. O lea na fesiligia e Tufue aua ou te iloa o le fitu ai ia o numera a Tufue. Ua tele na fai ma galo. E suisui lava SIM card a Tufue i le mea lea e i ai. Leai. Faafetai. Leai na ou tago lava e fesili atu ona e i ai nai tagata ua fia maua latou numera. A faapea, e lelei lou fesili atu, ae faafetai o lea ua manino. Ia, aumaia le faapitoa lea e faagasolo i le taimi lenei. O lo o i ai a tatou sei o lo o faia i Samoa, o lo o fai ai a latou faailoga tai $500 cash i le vaiaso. E mafai ona agavaa ai lou aiga pe a faapea e te lafoina a i ai le top up ina ia mafai ona maua se paleni $15 e off e opt in ai latou i le latou bundle. Faapena foi la pe a e lafo i ai le tupe i le latou telefoni, ia i ai la se tupe le My Cash e mafai ai ona opt in foi latou e faatau le latou top up $15 pe sili atu, maua ai foi le avanoa. O latou entries ia, e le gata e manumalo e telefoni 5G, e mafai foi ona manumalo ai e i ai latou prices o le internet 5G, ia, ae pei o le price pito i sili na naunau na i ai le mamalu o le atunuu o le 500 le sei i vaiaso taitasi. A o le faaiuga o Aukuso, ia, o le a sei ai loa le latou sei tele na e manumalo i le $10,000. Ia, o le tele lava la o tatou top up e lafo i nai o tatou aiga, ia, ma le tele foi o le seleni e faaaoga le Click X e lafo ai i a latou telefoni. Ia, o le tele foi la lena o le avanoa e faamanuiaina ai a tatou sei, ia, o lo o faia mo Samoa. Ia, ae e lelei lava le fesootai mai le 021 56 33 44, 021 56 33 44, o le numera lena e maua atu ai le fesoasoani, ia, i le tautua a le tatou Digicel. Ia, faapena foi ma isi mau tautua ia o lo o galulue atu ai i nei i Aukilani. Ia, o le Aso Toonai nei Tufue, e fai ai le matou sailiga seleni e sa matou nuu o Fasitoo-uta, ia, aua le falesa le EFKS o lo o fai. Ia, ae i ai lava ni Fasitoo-uta o lo o faalogologo mai Wellington e fia malaga mai luga i le Aso Toonai nei e tusi sau tausala i le tatou faamoemoe o lo o tapena ai se fesoasoani mo le galuega o lo o fai. Ia, o lo o tatala le avanoa. Fai si mafanafana o matou, ae fia alu ese mai ma le malulu o Wellington, ia, sau i luga nei tatou weekend i le tatou tausala. Ia, ma faapea ona aumai sau fesoasoani i le tatou faamoemoe. Ia, o nai mea foi na a le community o lo o galulue ai Tufuema ma Iava i lenei taeao. Malo, malo faafetai. Ae manaia le faamanino pea i tatou aiga i Aukilani. Ua faigata lenei taimi i le tulaga o le paua i inei, ne i tali, tatali mai i se oso, ia ua outou matauina, na o le 5 paua e faataga ona aumai. Ia o le a le oso o le a maua ai? Ia, ae a mo outou e malaga mai, ia aua le taofia le samani ma le talo na e tele i ina pe a fia malaga e aumai, aemaise o faaausi lelei na e maua i Aukilani. Ae alofa tele atu, manuia le faaiuga o le vaiaso. Manuia le faamoemoe a si outou afioaga. Faafetai mo le faamanatu. Ioe, e faigata tulaga lea e i ai le vili atu ae fai mai e faatau le tatou paua. Ia, ae okay. Manuia. manuia galuega o lenei vaiaso. Alofa tele atu, manuia le weekend. Ia, soifua ia Laupepe. Ia, tala mai Samoa, uso mai ia le faafofoga. Soifua manuia lenei foi aso tofi lo tatou atunuu ae alo maia. O le isi faaopoopoga lenei tala i mea o lo o tutupu i Samoa, uso mai ia le faafofoga. Na talosagaina e sui o nuu ma sui tamaitai ia le Matagaluega o le Soifua Maloloina e ala i se aoaoga sa faatautaia i le vaiaso lenei ina ia mafai ona faasolo atu nei aoaoga i afioaga i nuu i tua, atoa foi ma le motu tele i Salafai. Ona e le gata ina taua, ae sa faailoa foi o nisi o sui auai, e mautinoa e le atoatoa aoaoga nei pe a o latou faamatalaina agai i o latou afioaga, vaega taitasi sa faamatalaina, e ala i le faatauaina lea o le faasusuina o le pepe i suasusu o le tinā, ona o le aoaoga a le soifua maloloina mo i latou lenei vaiaso, e mafua mai le tele o gasegase poia ai alo ma fanau pepe, ina ua agai i luga le fuainumera o le tele o tinā e faaaogaina le pepa susu o le Anchor po o le Devondale e fafaga ai pepe fou. Na fautuaina malosi e Soifua Maloloina tinā i lenei aoaoga, e taofi nei loa lea ituaiga gaoioiga ona e le talafeagai ma e le soifua maloloina ai alo ma fanau. O le pepe lava ia i le faatoa fanau mai, e tatau lava ona fafaga i lona tinā seia atoa le tausaga po o le 12 masina, ona faatoa mafai lea ona faaauauina i apasusu talafeagai lea o lo o faatauina i faleoloa. I le ripoti a le UNICEF sa faalauiloa i le 2020, na faaalia ai le 81% o tinā o Samoa o lo o faasusu lava i o latou tinā, ma e na numera muamua ai Samoa i le Pasefika i faamaumauga i le maualuga o le tausia e le tinā o le faasusuina o pepe i le suasusu o le tinā. Ae 70% o tinā o le atunuu e gata i le 6 masina i le fafagaina lea o le pepe i suasusu o le tinā. O le aso 5 o le masina fou o le a toe tulai ai le tama ia Aumau Hunt i luma o le Faamasinoga Faaitumalo i isi foi moliaga ia ua molia ai e le Matagaluega o Leoleo i lona faia lea o faamatalaga tau faamatau ma faamatalaga e lepetia ai le tamaliiaga o ni tagata se toalua. Peitai o lo o taoto foi le isi ana mataupu e le i oo i ai le faasologa, na tagi ai le kamupani vaalele a le Samoa Airways, lea na faailoa e le Ofisa Sili o le kamupani vaalele a le atunuu, e le faamaonia tuuaiga na faia e Aumau Hunt i luga o upega tafailagi. O se pusa maliu na aumaia e se tasi o faigamalaga a le vaalele mai Amerika Samoa, na aumaia ai totonu fualaau faasaina. Ma o le tuu atu ai o le mataupu e le Faamasinoga i le aso 5 o le masina fou e faauma mai ai molimau a le itu a leoleo. Ua faasee atu e le Ofisa o le Faamasinoga le Afioga Loau Leafa Donald Augustino Kerslake, o se faamasino mai le Faamasinoga Faaitumalo i le Faamasinoga Maualuga. E fesoasoani atu lea i le faatautaia o tagi ma faamasinoga o le faiga palota lea ua faagasolo e pei ona i ai tagi e 11 lea ua i luma nei o le faamasinoga, mai isi sui faaolioli isi foi sui faaolioli, ma talosaga mai sui tauva e luiina ai ni faaiuga mai le Komesina o le Komisi o Faiga Palota. I se pepa o faamatalaga o lo o faamanino ai o le tofiga pei ona faaalia e na o se taimi le tumau, ina ia mafai ona fesoasoani atu i le Afioga i le Faamasino Sili ina ia mautinoa le lava o faamasino e faatautaia galuega o le a faagasolo ma vave ona tali mai i mataupu. O le Aso Faraile le faaiuga o le vaiaso lenei e faatauto ai e Le Ao Mamalu o le Malo o Samoa le Afioga i le Faamasino ia Loau. Ua fesiligia nisi o matua i se polokalame a le Soifua Maloloina na faamalamalama le tui puipui fou lea o le a faaaogaina e fanau e tasi ae ono faamai e mafai ona ia tinaia, lea pei ona taua le Soifua Maloloina e amataina le masina fou e suia ai le tui puipui a le Pentavalent sa faaaogaina muamua. Mai le tamaitiiti e kui lana kui o le Pentavalent, ia kui atu ai ma le kui o le o le o le o le polio, kui atu ai ma le isi kui o le o le Hep B. faatoa uma ia ua combine uma i totonu o le hex available. O atugaluga na faaalia e nisi o matua, e ui o lea ua faamalamalama ua faalagolago atu le faatuatuaina e le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le faataitaiga o le tui lea sa faatautaia le Soifua Maloloina i le Lalolagi po o le WHO, ae pe le tatau ona silasila le Soifua Maloloina i le faia pea o se isi faataitaiga i lo tatou atunuu mo le mautinoa. Ae na faailoa le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Tagaloa Robert Thompson, ua faamaonia le malupuipuia o alo ma fanau i lea tui o le a faaaogaina, lea ua leva ona see atu i ai isi soifua maloloina i le lalolagi, ma o faamai e mafai ona kavaina e le tui lea e tasi. O le surveillance la e mafai ona puipuia ai mai le faamai lea o le diphtheria, po o le faamai lea e tau isi o le lipi, o le pertussis po o le kale vivigi, o le faamai tetanus po o le faamai lili, o le polio, faaigoa isi o le faamai pipili, o le hepatitis B po o le faamai o le ake ia ma le Haemophilus influenza. Pei o faamai la ia e ono e puipui uma i le tui lea e tasi. Faailoa foi e Tagaloa ua amata aoaoga mo le soifua maloloina i alii ma tamaitai pasi e faaaogaina o le tui lenei ina ia mautinoa e saogalemu ma malupuipuia ai alo ma fanau i le ono tulai mai o se isi faafitauli. O tala fou ia manuia lenei aso, faasoifua ia. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua. E toatasi se tagata na maliu faatasi ai ma se tamaitiiti na ave i le falemai ona o se fale na mu i le po anapo i New Plymouth. Na taua e Belinda Bates o le auaunaga tinei mu sa maua atu ua maliu ai se tagata matua i le afi, ae na ave le tamaitiiti i le falemai e togafitia ai ona lima na mu ai lea faalavelave. Sa uluai lipote faapea o se potu moe na mu peitai e taunuu atu le au tinei mu ua matua sasao le afi. Na faaalia foi, e le i manino pe na mafai ona sosola ese uma tagata na i totonu o le fale mai le afi ona sa fai lava ma o tagata i totonu. O le ala lea e le o mautinoa ai pe na o uma i fafo tagata mai le fale. O lo o faaauau suesuega i le taeao nei. Sa lipotia le auaunaga faasalalau a le Staff le faaiuga a le Susuga ia Fale Andrew Lesa e faamavae ai mai mea uma ina ua faailoa i se suesuega a le Staff le lē o tutusa o faamaumauga o lona CV po o lona tulaga aoaoina o ona faailoga ma galuega ma tulaga sa ia ausia. Na filifilia Fale e avea o se Visiting Justice i le masina o Iuni. E tusa ai o se fautuaga a le Minisita Lagolago o Faamasinoga Nicole Key, ma tuuina atu ai iā Fale le pule suesue i falepuipui ma faatalanoa pagotā, faia ni faamasinoga faapea ma ni faasalaga pe a solia e pagotā ni tulafono. O Fale o se JP, ma sa tauva ina i toe filifili le Komiti Faalotoifale a Manurewa, na ia taua i ai lona faailoga tikeri mai le Universite o Yale, peitai o lea na ia toe faailoa o se sasi faavalevalea ma o le a tali pe talia se tulaga e oo i ai ona o ia gaoioiga na faia. E tele ni tomai ma ona agavaa na ia lisiina i lana CV e aofia ai le avea ma sui o Malo Aufaatasi, o se konesale i mataupu tau i polisi, le Faletupe o Atinae a Asia, na avea foi ma faatonu mo le ACC. Ua teena e le Iuni Aoga Maualuluga po o Kolisi se ofo totogi e 1% i le tausaga mo tausaga e tolu. Ua taua e le Leitio Niu Sila, o se tasi lea o ofo mo siitaga o totogi pito sili ona maualalo ua tuuina atu i faiaoga o kolisi o le 3% i totonu o tausaga e tolu. Ua matua maualalo ifo nai lo le 14.5% i le tolu tausaga lea na malo ai se finauga i le 2023, faatasi ai ma le fua faaoga totonu 10% i le tolu tausaga lea na taliaina toaʻi e sui o le Iuni i le 2019. O ia uma maliliega e lua, na aofia ai ma ni vaegatupe tetele e tasi le taimi e totogiina atu ai i faiaoga. O le ofo foi o le Malo i lenei tausaga, o lo o taumafai e faaopoopo pe siitia le numera o aso i fafo atu o taimi aoga e tatau ai faiaoga ona o e galulue mai le 10 i le 20 aso i le tausaga. o le Komesina o Auaunaga a le Malo Sir Brian Roche. Na vaaia feutagaiga i lenei tausaga, sa ia faaseleselaina i le masina o Me, o le a ia tauaveina pea lea matafaioi lea e masani ona faatino e le Matagaluega o Aoga. Sa ia faaalia lona faanoanoaina ua teena e le PPTA le ofo o totogi ua tuuina atu ma ia uunaina ai le iuni ina ia toe iloilo. Ua faatonuina se ao aitalafu ma lana kamupani ina ia totogi se faasalaga e $115,500 faapea ma taui o e na aafia lagona ona o latou amioga. Na ioe John Stewart Campbell ma lana kamupani o le Lower Debts Collection i luma o le Faamasinoga Faaitumalo o Manukau ona o le fai o ni folasaga taufaasese i le taimi na ao ai aitalafu a tagata i se mataupu po o se tagi na faia e le Komisi e mataituina po o mulimulitaia pisinisi a aiaiga ma Tulafono i le va ma tagata faatau. Sa lapataiina muamua foi e le Komisi le alii faatonu o le kamupani i le tausaga e 2019 ona e atagia mai le faia o ni amioga tau faamatau faatasi ai ma le faia o ni folasaga e taitaiina sese ai tagata a o avea ma faatonu tausi tusi i le 25 Station Limited. O lea kamupani ua tuuina atu i nisi le vaaiga ma saili ni tupe e totogi ai aitalafu. I se mataupu lata mai, na faaseseina ai e Campbell ma le kamupani tagata aitalafu e ala i le faamau o latou igoa i aitalafu ua silia ma le taimi e tatau ona totogi ai ae le i totogiina lava. Peitai, e leai sa latou aia e faatino ai lea faiga. Na saunoa Vanessa Horn o le Commerce Commission ua solia e Campbell ma le Lower Debt Collection le Tulafono ina ua taitaiina sese tagata aitalafu e uiga i ni aafiaga e oo ia i latou pe a le totogiina aitalafu, faatasi ai ma le gaoioiga e mafai ona faia e le auao aitalafu i le taimi e tulituli ai a latou aitalafu. E faitau miliona tupe a tagata Niu Sila e gau i tausaga taitasi ona o mailei mai saofaga i e taua o subscriptions pei ona faaalia e le faletupe a le Westpac. Na taua e le faletupe, sa fesoasoani e taofi le silia ma le $25 miliona tālā o ni tau e lē manaomia sa faaalu agai i cards a tagata faatau e aunoa mo lo latou silafiaina. Na taua e le sui o le Westpac New Zealand, Peter Barnes, o le tele o upega tafailagi i atunuu i fafo sa faatauina atu ni oloa ma auaunaga sa totogi faifai pea ai e tagata ni tau o saofaga po o subscriptions. O Aperila i le 2024, na taofia e le faletupe le silia ma le 20,000 o tagata mai lo latou totogiina atu o ia ituaiga tupe i totonu o le tolu masina. Na ala ona faia lea poloka ina ua siitia maualuga ni faasea a tagata faatau, faatasi ai ma finagalo faaalia e uiga i subscriptions po o saofaga e totogi agai i atunuu i fafo. O le tele lava o ia pisinisi e faamautu i Europa ma Peretania Tele, pei ona saunoa Barnes. Ua faamaonia moliaga o le tamaitai o Julia De Luni i lona faaooina o le oti i lona tina e 79 tausaga le matua o Helen Gregory. O le aso 24 Ianuari 2024, na maua atu ai le tina ua maliu i lona fale i Kandala. Na teena e De Luni lona moliaga ma sa faagasolo ai i le Faamasinoga Maualuga i Welingtone lona faamasinoga talu mai le aso 23 o Iuni. O le finau a loia leoleo, na osofai e le tamaitai lona tinā i se mea faitino mamafa, atonu e mafua ona o ni mataupu tau tupe talu ai se faafinauga i se tupe na gaoi ae na faafoliga mai o se faalavelave na paʻū ai le tinā. O le finau a na loia, e ese se tagata na faaooina le oti i le tinā peitai e le i ioe i ai le au faatonu o le faamasinoga po o le jury. E le i faailoaina se finagalo i le loia a le tamaitai pe faia sana apili i le iuga o le faamasinoga. Ua siitia le numera o tagata e leai ni aiga, peitai, e le o manino pe toafia e tusa ai ma se lipoti a le Malo. O faamaumauga pito lata mai i le lipoti a le Matagaluega o Fale ma Atinae i Nuu i Tua e taua le Homelessness Insights Report e faalagolago le iluga o faamaumauga o le tusigaigoa 2023 o iloiloga na ao mai lālā a le Malo o puleganuu ma isi faalapotopotoga ma ua iloa ai le siitia o tagata ua leai ni aiga. O le uiga o le homelessness pei ona aumaia i le ripoti, o le ola o tagata e aunoa ma ni fale, po o le faamautū i ni fale mo ni taimi le tumau, po o tagata foi e nonofo faatasi ma se aiga, po o loo nonofo foi i ni fale ua le tatau ona nonofo ai ni tagata soifua. E vaavaai foi le lipoti, po o a ni fesoasoani na maua e tagata i totonu o aso e 60, talu ona tuua fale ia moomia vave mo tagata ua leai ni fale nonofo ai, po emergency housing. Mai ia Me 2024 e oo mai ia Mati 2025, e 972 aiga na faanonofo i le polokalame o le Priority One Fast Track, e aofia ai tamaiti e 2055 pei ona taua i le lipoti. Ia Mati, e 32% o talosaga mo ni fale ua moomia vave sa le i taliaina, 4% ua siitia ai mai le tausaga i tua atu. E silia ma le 50,000 le aofaiga o tagata na tala i tua a latou teugatupe o KiwiSaver e mafua ona ua feagai ma tulaga faigata i le soifuaga. Mai le tausaga talu ai e oo mai ia Iuni faatusatusa le 18,000 i le 5 tausaga ua tuanai. Na faaalia le faitofa o le tamaoaiga le auaunaga o KiwiSaver le Simplicity o Shamubeel Eaqub. Na amata faaopoopo ma siitia le numera i le tausaga e 2023, ma e faigofie lava ona malamalama i mafuaaga o le faaletonu o le tamaoaiga ma le taugatā tele o le tau o le soifuaga lea ua faaauau ai pei ona feagai tagata ma le soifuaga tau faasoasoa. E 1.6% tagata na tala i tua KiwiSaver ona ua faigata le soifuaga, ma le 0.3% ua tala lava i tua latou tupe faasao i le taimi ua tatau ona tala ai. I taaloga, ua faatonuina e le Malo le Faalapotopotoga o le Sport New Zealand ina ia aveesea taiala o lo o faaaofia ai faafafine ma fafatama mai taaloga faalotoifale. Ua aveesea foi le pepa o faamatalaga lea na uluai faatonuina ai e le Malo e iloilo ma toe faafou mai la latou upega tafailagi. Ua faailoa le Leipa o se faaiuga ua toe faafoi ai i tua le atunuu ma ua fesili pe aisea ua sui ai le tulaga sa i ai mai le toe faafou o taiala agai i le aveesea atoa. O le pepa o faamatalaga na uluai lomia i le 2022 sa faatonuina ai faalapotopotoga o taaloga ina ia toe iloilo ni taiala o lo o i ai le faamatalaga e faapea ia sili atu nisi gaoioiga e faaauau ai tagata o isi ituaiga po o transgender people i taaloga faalotoifale po o community sport. O le Faigamalo Soofaatasi a le National ma le New Zealand First o lo o aofia ai se taumauga ina ia faamautinoa o faalapotopotoga o taaloga ia e faatupeina e le Malo o lo o lagolagoina ni tauvaga o lo o talafeagai ona faatinoina ma ia mautinoa e le o avea latou aiaiga po o tulafono ma auala e taotaomia ai le fia ma le talafeagai o taaloga o lo o faia faatauvaga. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O le faapopoga lona lua lena o tatou talafou o lenei taeao, ia pei ona tuuina mai e Sabrina Kasiano, toe mo le faapopoga i le itula e 12 i le aoauli nei, ia aemaise o tatou tala mai Samoa. 19 minute tea nei le itula e 9. Ia o polokalame masani foi o le Aso Tofi, ta le 10. Tatou polokalame lena o le lalolagi aso nei. Ia. Taua lava nai faamaumauga na pei ona talanoa ai le Afioga Lauano i Aso Faraile lea e te lua toalua ai. Ma nai faafiafiaga. Ia, ta le 12 talafou musika o le aoauli. Ia. Na. Malo lava le tauatai, tau le pisi le auala. Lea, pei o le fesili lea na avatu nei a le aupepe. Ona o lea tatou te iloa Aukilani ia le matua pisi lava o latou auala. Mo. Ia. A ua maua nei, o la e pisi ia. A o tatou la i nei i le laumua, ia o lea ua matauina i lenei vaitaimi, e pei foi la le taeao nei vaai, kilia le auala i le. Sao lelei. O le olaga na o Aukilani. Toetoe a itula e te nofonofo ai i luga o le auala i le afiafi ma le taeao. Lona uiga a faapea e tuufaatasi itula e te i ai i luga o le auala, i le pe te alu ese ai ma le aiga, 10, 12. 8 itula i le galuega, 2 itula i luga o le auala, 10 pe sili atu foi. 11, 12 itula e tele i ai i le fale. Ioe, ta te alofa i nei tagata i Aukilani i le faigata la e feagai ma latou i femalagaaiga. Ia, lena, tele lava taavale i Aukilani. Ah, e moi lava o la e i ai isi auala fou la e fai, ia ae le o faaitiitia ai lava le pisi ma le taimi e poloka ai auala. Ia, sao lelei, sao lelei. Ia, faamama lou ao i lenei aso, o lo o matauina lava le tele o taavale o lo o aafia i luga o le auala, ia ae mo tatou lava ia, faautauta lelei i luga o alatetele. Faamalo, toatele lava nai tamalii, nai faletua, o lo o galulue i pasi, o couriers, ia, o kiliva, o loli lapopoa, taxi, Uber. Uber. Ia, malo le faatoatoa i a outou galuega. E le o se mea faigofie le mea lea o le galue i ni taavale laupasese. Sao lelei. Ona o uiga faaali o tagata. Ia, ia, e le ni... E i ai le aso na pue mai le pasi i tai Wellington ou te sau i le train station. Sau loa le skateboard a le alii na i luma. Tasi, matuai poloka lelei lava le auala e alu lava le moa o le auala lea o le pasi lea. Oh. Faapea, soli. Ia, o talofa la i le ave pasi ia faafetai i le alii i le toa o si ave pasi e leai ni ona uiga foi lea. Aua ana soa le ave pasi, ia e fao ma sulu atu i luma le. Mamao ia na faifai mai ai lona amio na. Ia, e i le valaau le taumafai mai. Talofa le valaau. Malo le soifua. Soifua manuia Tufuai ma Tasi i lenei taeao fou. Malo le soifua. Talofa lava. Ia faasoa atu i le i le vaega lea na lua taua i le i le fa aso ae totogi atoa le 40 itula. Ia, manaia la. Ia lelei. Ia, ou te le o ou te le taofi e sao le mea lena. E mafai ona e faigaluega i le fa aso, ae totogi, ae totogi pea oe i le 40 itula. Pe a faapea na e, e a foi nei e, e ke faiga ia atoa lelei lava lau 40 itula. Tai 10 itula i le aso. Ioe, 10 itula i le aso na e fa. Fa, Ia. E pei o le, o le sao na le mea. Leai o le, pei o le fua atu le ma fesili i le suesuega lea na faia. E i ai kamupani la ua latou faia. A o lea la e fesili atu ai, pe o e galue i se kamupani o latou faia la le mea lea na o le 8 itula i aso e fa, ae totogi uma lava lau 40 itula. O, ia, masalo la, a o le, aua o le taimi nei i galuega a le Malo, o lena e mafai ona fai le mea lena, ae 40 itula, ae mafai ona e faigaluega i aso e fa. I, i, sa, sa. A o le a sou lagona, e manaia le faigaluega i le 40 i le 40 itula i aso e fa pe manaia aso e lima? Ia, e fuafua i le, i le, a foi nei, i le soifuaga o le tagata, a. I lona malosi. Ioe, i lona, i lona malosi, a faapea e lelei lava le fa aso, ia, i le 10 itula, ia so o se mea lava e mafai, a. I, i, sa. Mafai lava ona fai ngā mea uma. Malo, faafetai. Faafetai mo lau faasoa matagofie, talosia e mafanafana si ou Maota. Ia, e manaia le sulu o le la i lenei taeao fou. Faafetai. Ai, ia, alofa tele atu, manuia lenei aso. Ia, soifua ia, manuia. Ia, sa soifua. A le aso lua tasi. Ia. E manaia oe le fa aso, 40 itula. 10 itula i le aso. 10 itula i le aso. Ia. Pe manaia le 5 itu, 5 aso ae 8 itula. Fa aso 10 itula i le aso. Manaia atu. O te, o te, o te, te manao ai. Ia, ia ma taulia la oe e eseese lava galuega. Ia, moni, moni. Ah, e i galuega foi lele faigata le faiga. Ia, te iloa la galu, tagata la e faigaluega ituaiga galuega na, manao lava latou i le lima, lima aso. Lima aso. Ia, o isi lava galuega foi lele pei tau māmā, ia, e manaia lava le, ia te au lava ia, 10 itula i le aso. Ia, ou te, ou te lagolagoina la le 10 itula i le aso. Ae fa aso. Ae fa aso. O le suesuega la lea. Ia. E fa aso. Ae 8 itula, ae faameaalofa i le kamupani, e matauina ai lea le suiga o le, le galulue a tagata, Ia. ma le taunuuga o le galuega la e fai, e lelei le taunuuga. Ia, sao. O i foi te iloa ai, a fiafia le tagata galue, Ia. e lelei foi galuega. Ae a faanoanoa le tagata galue, Ia. pei o le mea lea e tatau ona, e le o kiliki lelei ma piki e le Malo ia le mea lea e naunau ai tagata faigaluega i latou totogi. Ia. O le tasi lena vaega e naunau ai le tagata ia lelei, e fiafia e galue, aua o la e lelei le totogi. Lelei le totogi. Ae a le lelei le totogi, ia e fai faanoanoa lava galuega a tagata. Sao. E i ai isi falemai ia na aumai i le amata ona tau tapuni ona ua le lava tagata faigaluega. E ta te ofo lava ma ota mafaufau, ita ia o le tagata palota a. Ia. E faapefea ona ou, po o faitau tagata ia e tetee i, i mea ia suiga o galuega i news ia i aso uma i tagata vaea, Ia. pisinisi taloka. Po o latou vaai i ai, po o le a se o latou lagona. Ia. Ia, ou te iloa la e iloa. Ah. Ia, a o foi lele, ia, e, e, foi lele, e, tusa, ia, tulou lava le upu. Te ua māmā ia latou, ia, ae faigata i nai tagata ia e le faigaluega. Ah. Ia, sa, sa. Te alofa i tagata la e aafia. Ia, o le a tatou o i se faafiafiaga, 25 minute ua tea nei le 9, o le tautua lenei mo oe le siufofoga o le laumua i Wellington. Ou te tatalo, faatoese nei, aua ua mautinoa, o au saga masesei. O lea ou te lagona, o lo'u fakataumaa, ae ou te fia ta'u, o le paia o lou suafa. O au tulafono, sa ou teuina i si ou loto, le filina ia faaoso, lalo le tiapolo. Lagona i le ma, he tautaoaga sala, ua ou malamalama, te silafia o mea uma. Iesu ou te tatalo, faatoese nei, aua ua mautinoa, o au saga masesei. O lea ou te lagona, o lo'u fakataumaa, ae ou te fia ta'u, o le paia o lou suafa. Tangi ai nei, lou tama e ou te ola ai, ua ou lagona lo'u vaivai, i mea sa ou fai. Faatoese, faatoese nei, ua oo mai ona po nei, tiai o mea sese. Iesu ou te tatalo, faatoese nei, aua ua mautinoa, o au saga masesei. O lea ou te lagona, o lo'u fakataumaa, ae ou te fia ta'u, o le paia o lou suafa. Ae ou te fia ta'u, o le paia o lou suafa. E faafiafiaga ma le pepese a le fauula mai le togo ina ua tea le afa le iva. Le sifoga la moe Wellington, ia ma le tatou polokalame le ata le taeao ma le tua, manaia le faasoa le tatou polokalame. Ia i le aso ma le aso, ia tatou mafuta ai loa, ia ma tatou fiafia, ia ma outou silasila mai i le maau lelei tele. A o le mea ia tufu e, e pule lava le tagata i le lanu o lona ofu. Le tagata i le lanu o lona ofu. O le mea lele au le lau fuliuli faasolo atoa le mea la i ai. Se, se logo uma le palota pa, ia, o le lanu uliuli lava lea ua faatau ai. O le ata o lou tutoatasi. Ia ai sa o le so le nai tagata so le ua le iloa e nai tagata. E oo ai loa talu ma foi le ma sota ofu le taulaga faatau. Tata te ia le fai mai, sole, e te te au pipi ia. A ofu tu sa to ofu mumu i le isi aso mai sole. Na i te au pipi na fia ua e fast nei. O le mea na, tau na faamanino lelei. e fou nei lanu a Pati ia i le senituli lea tatou te iloa tasi, a o lanu na i ai lava i le faavaega o le lalolagi i le foafoaga. Leva na i ai lanu ia faamolemole. E, o lo o faanoanoa lava si atunuu o Bangladesh. Ia. O le ave vaalele fou lea faatoa ao lana aveave e malaga i le Air Force a le i vaalele tau a le Malo o Bangladesh. O lena pau lana vaalele, taimi muamua lea ua lele ai le tagata, tamaiti aoga a. Ia, mo. Pau se tasi o aoga. Ia. Lea la ua 32 tagata ua faamaonia ua maliliu ma le 170 tagata manunua. Oh. Aemaise lava le kolisi lea na pau tonu i ai i luga le vaalele. Ia. Ese le faanoanoa o lea vaaiga o le o atu a matua ae Pe o atu e piki tamaiti po o le mea na, o le taimi na, ia, e faafetai i le Alii na isi tamaiti na sao mai fafo. Talofa e. Ah. O le aofai o tamaiti, 29 tamaiti na maliliu, lua faiaoga, Ia. ia, ma le pailate o le vaa lea, lea na pau. Ia. Ia, ta te mafaufau ai i mea ia o aoga vaalele a. Ia. Manaia ae faaaoga ia luga o le o atu mauga ma nuu la e aua le felelei mai luga o tagata mea lea lea ua nofoia e tagata. Ia pe felelei foi i luga o le sami. Ia, fai latou aoga. Fai latou aoga. Ah. Ia sao lelei ia. Ia e felelei ai i luga o le mea e nonofo ai tagata ia, a lea la ua tele le faalavelave ua tupu. Ia. Ia, e le o maua se filemu i le taimi nei. Lea la e alu le solo tetee a le tele o tamaiti aoga i le taimi lenei. Oh. E tau e tau atu i le Malo o Bangladesh, e tatau ona latou totogia se tupe tele i ola o tamaiti ia ua afaina ma faiaoga i o latou aiga. Ia. E ui e le toe foi mai, ia a lea ua maumau ola o nai tagata. O le tele o tatou faamoemoe, e tolopo pe a timu, pe a sui le tau, Ia. loulou le tau. E malie le faaipoipoga a le isi ulugalii le i le atu Filipino, Filipaina. O le vaitaimi lenei o lo o feagai ia i le nuu lea le atu, i atunuu Filipaina ma le monsoon season, o le taimi o afā ma mea o lologa. Mo. Te iloa le tasi, tua lolovai lava le falesa, ae fai lava le faaipoipoga. E le i toe toloa le faaipoipoga. Manatua lea ua sao le vai i totonu o le falesa. Ia. A ou vaai atu la i ata o le ulugalii, toeitiiti lava tau i olatuli le loloto o le vai i totonu o le falesa. A la e fai lava le lotu. Fai lava le faaipoipoga, savavali. I le vaega lea i tua na savavali atu ai, ia, e lolovai atoa atu atu e tau lava i luma. Ia. Ia, lea na fai lava le faaipoipoga e le i toloa. Oi sole. A le a sou loa i ai pe a faapea o ni faamoemoe faapea, e tatau na tolo pe... A faapea o le ma faaipoipoga la e fai, a lea ua... Se ua mamao tele i tua le talanoa mai le faamanatuina o se aso fanau agai i luma i le 70. Ia o le a toe tagi mai nei i mea taugata, mea faigata. Mo le faataitaiga. Tagi mai mea faigofie ona fai. Ta le manao a tama lea au. Tagi mai mea faigofie ona talitonu i ai tagata. Ia se i sau, ia, ia lau, ia lau. Aua, e pei lava ona ta taua le tele o taimi. Ia. E mea lea, mea lea lea na aumai e le Atua le mafaufau tulou le tagata. Ia. E faaaoga lelei pe a oo i taimi faapea. O le a fai atu lava ua matua susu uma ae tu lava. Te lola, matua susu lava le au faaipoipo le teine ma le au vai umi o le alii le faaipoipo. Fai ia matuai lolo vai ia tona falesa ae pingi a le faaipoipoga. Ua faapea o lau susuga le faia le ma faaipoipoga. Ou te valaau atu ia te oe. Lau susuga le fai faaipoipoga. A pe a tatou atu i fafo i le isi pito lea e faauma ai le tatou lotu. Ae te lola matua ou fiafia leva ona ou suea le auala e tolo ai le faaipoipoga. Ou te alofa i si teine. Le olaga atoa le la mafatia. Taumafai e tuutuu mai faataitaiga i le mea e mafai ona fai. Ah. Ae a faataitai i mea e matua le mafai ona fai, e faigata tele. I tā tatou pese. I tā Aua le tā le pese, lea e manaia le talanoa i le mea lea. E aoga foi, tatou talanoa mo le agai i luma. Vaai mea e mafai ona fai, talanoa, a o mea e matua le toe mafai ona fai, aua toe talanoa i ai. Ia talo talo pese. Samoa e lou atunuu moni, Makua nei e se au faafiafia. Matautu lo'u nu'u manaia, lo'u nu'u pele no'u fanau ai, e itiiti oe ma faatauvaa ae numera tasi oe i la'u vaai. O si ou atu i le Atua ua e masani ai, e mamalu mea uma o si ou nei nu'u i le pulega tonu a matai. Afio mai Tupuola, afio mai Matautia, susu mai le matua o Tiavaasuelena, susu Usoalii, faapea o le Lufilufi, o tamaiti o le Pili, ua masani so o se taimi. O au pulega faale-nu'u se ua mamalu ma ua mautū, e leai se faafiaula pe fai sona loto i Matautu. Ae a faletua ma tausi sao ao ma le malosi o le aumaga, o se nu'u malosi ma lelei e ola fiafia foi ona tupuaga. Lausoso mai le faafeagaiga a Mosava e toe ma si ou faletua, se ua faamalo tauasa, malo silasila i le Atua. E onosai ona o Iesu i le talalelei ma le faaleagaga, ua manuia ai eleele o Matautu pele i lo'u agaga. Afio mai Tupuola, afio mai Matautia, susu mai le matua o Tiavaasuelena, susu Usoalii, faapea o le Lufilufi, o tamaiti o le Pili, ua masani so o se taimi. Afio mai Tupuola, afio mai Matautia, susu mai le matua o Tiavaasuelena, susu Usoalii, faapea o le Lufilufi, o tamaiti o le Pili, ua masani so o se taimi. O tamaiti o le Pili, ua masani so o se taimi. Faafiafiaga o le taimi o le taeao ina ua toe 19 minute ona talea o le itula e 10. Ia, o tatou i ai pea le polokalame le ata o le taeao. Malo lava, faafetai le mafuta mai le tatou atunuu. Na ta talanoa nei ia ma faaali o ta manatu tasi i vaalele ia le faataitaiga o le Air Force o Bangladesh ma tagata uma le felelei i luga o fale o aiga ma tagata ma a lea ua vaai atu nei le e i ai ia helicopters ia ua amata ona faaaoga e tagata Aukilani. A lea la ua i ai tagata Aukilani ua tetee i ai i le faaaoga o helicopters i nofoaga faitele. E i ai aiga mauoloa i Aukilani ua latou faaaogaina helicopters e feoai ai. A lea la e i ai le helicopters i nofoaga faitele. E i ai aiga mauoloa i Aukilani ua latou faaaogaina helicopters e feoai ai. A lea la e i ai le tala lea e lomia nei i le Radio New Zealand. E i ai nisi o councillor, a le pulega nuu lau taumafai ia faailoa e aua ne i taliaina ni helicopters e felelei i nofoaga i aiga. Le a faapea i se helicopter a le aiga lea tau te tuaoi o le taimi lava e lele ai e alu ma toe sau ona matua malomaloa i le tatou nuu. Sao lelei. Ia le la. Ia manaia foi. Ah. A o le tai pea le ia le talatalanoa i le vaiaso atu i tua le tulaga le le vaalele foi le le India lea sa sa pau. A lea ua ua matau atu o lea ua talanoaga ma ni mea na tutupu sa a Sa matauina i totonu o le potu lea potu o le foe. Ia, Tau ia le potu o le foe po o le Pailate. Pailate. E pei foliga o lea e, ta, e tuuaia le pailate matua. O ia na foi lele na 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 foi lele tago ki faa off le le ki foi lele alu atu ai le pei se suauu. Ah, tonu afi. Tonu afi. Na na pei o na fesili le le le, le co-pilot po o le tagata le pailate lona lua i le pailate le. O le a le mea e tape ai a switch ah. Ia. Fai mai, ai, ou te, oi fai mai, Na e tapea, o le fesili na pe na e tapea ia ki ia fai mai leai na te le iloa. Ia. A o le mea la e faigata ai, fai mai pe 3 ea sekone talu na masagi i luga o le vaa, ma le vaai atu o le pailate lea ua pe vaega na. Ia, e toe ki la i le 10 sekone mulimuli ane, a ua tuai, ua le mafai ona toe sii i luga e afi o le vaalele le mamafa o le vaalele. Ia, ae o talaaga o si uso lena, le isi pailate lea matua, pei ua tetea ma lona toalua, Ia, pei ona e ola i i mafatiaga o le mafaufau na masalomia sa maua ai. Ia, sa. Ia, e 56 le tausaga na e talavou. E talavou a tagata. Ia, le le la masalomia pei o mafatiaga o le mafaufau, ia le ua ia fai e le tulaga lea. Ia, na. Tele o taimi na tapena ai nai aiga ma nai tagata e malaga i Peritania. Pe la tala le isi luga alii fomai ma lana fanau le na o ai. Ia. Leva na taumafai o la pepa ma lana fanau. A o le malaga lea, lea ua manuia la o nofo i lona tona ma amata le olaga fou. Maua la galuega faafomai, a le maliliu uma ai i le faalavelave. Sao lelei. Ia, tou te le iloa ia auala e tupu. Ah. Ia, o ai foi le a sauni malaga lenei aso i malaga i Samoa. Ia, manuia lava faigamalaga o le a feagai ma outou. O la e pesi le dengue fever i lo tatou atunuu. Sao lelei. Tautuana lelei ma tatou e malaga e manaia le fesili pea i fomai i Niu Sila. Ia. Fesili fomai e tau i ai mai la e mea la e tupu i Samoa, aumai lea o se latou fautuaga faafomai. Ia, mo. Aemaise le fanau. Ia. Ia ma puipui lelei, o tatou ola i Samoa e faamama ia tuamaota ma tualau, aua ne i se se vai e nofo i totonu o ni ipu ma ni mea faapena e tutupu ai na. Mo. Ia, na. Ia, manatua lau ato o le saogalemu. Ia, pei ona avatu foi le faamanatu i le aso na tea nei. Ia, tele lava ia tulaga faapena o lo o matauina i le tatou atunuu. Ia, le au sei ato ma tupulaga faapena. Fou ia mea ia Sao sole, sao lelei ia. E vaai nei le tele o le suiga fou lea ua i ai nai tinā ma nai teine talavou. E aso a latou ato taitai. Ia. Pe a i Samoa, ua ala i totonu telefoni, Ia. tusi folau, le ato tupe. Ia mataala lelei, aemaise lava ia le taloto foi lele tumutumu. Oh. Ia. Mataala i ina le va lena mo tatou ia ua lea ua maua mai lipoti mai i Samoa. Ia ma vaai ia e faapena e te malaga 3 i le 4 vaiaso. Ia ae o lea e te fai ma inu au fualaau. Ia, manaia foi le faatau o fualaau i nei, taugata foi fualaau i Samoa. Ah, talavai. Na, lava lelei talavai e toa matua e fua i vaiaso na e malaga ai aua ne i se faaletonu. Ia, lena. Matauina lava, te manatu o le vaega lea o lo o tatou matauina i news i afiafi uma o lo o sau lava i luga o le televise ia, ia o i Gaza. I le tulaga o lo o i ai nai tagata i lea vaega o le lalolagi. Tusa e momomo lota loto pe a vaai i le TV i nai tamaiti i le falemai. Ia. O le malnutrition, ia o le faamai lea e aliae pe a leai ni meaai a le tagata. Ia ua paeee fula manava, paeee vae ma le tino atoa. Ia lea ua tele nai, lea ua i ai nai tamaiti ua maliliu ai i totonu o Gaza. E i ai le tagata Niu Sila na latou faia sailiga tupe e ave i Gaza e fesoasoani i aiga, ua taofia nei. O le Tulafono o le Money Laundering, ia o tupe le lelei e felafoai i isi atunuu, ia pei o le mafuaaga lea ua taofia. A o lau fesili la, o te fesili faapea, o i ai la ni faletupe i o i Gaza e tala ai tupe ia? Sa, pe faafefea foi na ave ma o tupe. Ioe, pe talitonu foi. Ia, Aua o le mea lea e i ai tusa ona talu ai o le mea lea na tupu i le aso 7 o Oketopa i le tausaga ua lea la e faaauau pea ona fai le taua lenei. Moi. Ia, ua tele le aafiaga o nai tagata lautele. Ia, talosia ia vave na faia se fofo. Aua o lou talitonuga tasi. Ia. Ana ua faafoi uma e le Hamas tagata Isaraelu e le taofia. Ia. Ua uma le taua. O le ki lava lena, o le faafoi o tagata. O te le iloa pe a mea umi na latou taofia tagata Israel ia, ua la e le manatu Israel pe maliliu lava tagata aumai pea. Ia. Afai o feola, matua lelei ia aumai. Ae afai, e tatau ona fai se latou tala i o faapea, po o le a le mea ua oo i tagata nei ona iloa ai lea ae faauma loa le taua mai. E a latou e tau a le afaina ai nai tagata. Ua ou te iloa le isi vaega la e foi lele nofo ma tagata ia i Gaza. Lona uiga la e faapea Isaraelu o lea e foi lele o lo o soifua nisi tagata. Ou te iloa po ua leva ona, ae iloa po o faapea po o pelo ai o lea e feola i le vaega lena. Tulaga faapena. Ia, sao lelei ia. Na matamata taaloga lea le First Nations. Ou te le i matamata ai taaloga lea. Ae na taua e tele tagata, oh, ka se manaia o le taaloga. Mea sili atu taaloga le taaloga Australia ma Liona. Sao le tala. O le a sau matamata ifo? Matua manaia. Oh. O le mea na matauina, o le laina puipui. Ae vaai nei taaloga Australia ma le Liona pei e faatalitali Australia se i oo mai le Liona le attack ona faatoa pue. A o le aualii ia, e pe lua latou laa i luma pe tasi pe lua laa i luma e faafetoaia le omai a le osofai e Liona. O le mea la na manaia ai, o le manaia molemole, mataulia a sau latou tagata le te tu, e moi lava le te puea ae te paua agai i tua. A o le mea lea na fai e le au o le Pasefika, na ona fetoai lava e tele ana pauu i tua le au a le Liona. O i ina e tau mai ai, o le matua manaia o le puipui. Tele la le lesona a Talaumaga ma Tuataikefu na fai i le taaloga lea Australia ma Ia, sa. Fua la le faiga o latou. Ui, ia, talosia ia o au mai ai le Wallaby i le taaloga lea i le Aso Toonai nei. Moi. O le suiga lena. E i ai nai mea na sasi e le au pei o le latou afa ma le latou fesi na sui tonu. Ia na tatou talanoa ai pei o le toalua na, ia ana le sasi tele sasi e le aualii na e toalua. Ou te iloa e malo le au o le matua matagofie o le taaloga. Manaia. Ia, le iuga o le taaloga e 24-19. Ia. Ia talosia le taaloga lona lua i le vaiaso lenei a le Liona. Ia ma le au o le Wallaby, ia manumalo le Wallabies. Tolu ia te Wallabies. A o tala ia e valoia mai pei ona faailoa mai, pe a ma le $100 miliona ia ni tupe e ono manuia ai le Iunakapia Australia i le tua lea, ae le taulia ai ia lope la e aofia ma miliona tālā ia e faasoa e tagata Peretania i totonu o Australia lona tamaoaiga. Ia sao lava. Ia a fua la i ai tasi toeitiiti lava iva ea vaiaso o le tua. Ia. Mo lei pe ono ea vaiaso pe fitu. Ia. O le matua tele o nei tupe sasaa i totonu o Australia. Tele o tagata e le omai o tagata mai Peretania. Ia, ae ua mai tama la ma latou pauni. Pauni. Ia, alo pe $3 Australia se masaili atu pe fia le pauni ia. O, ka le alu o le o le faaalu tagata. Ia na. O taxi, motels, hotels, fale faafiafia, o kofe, faleaiga. Matua tele o mea la e totogi tagata ia. Ia ua la e le manuia pito tasi faataitaiga o Samoa, o atu e manuia i Upolu, o Apia. A o nuu ia. Tele o vaega la e o so e liona la e manuia solo. Sao lelei. Ia, e le gata i lena, o tagata Australia e malaga mai isi tua Australia mai i le mea lea e fai taaloga. Ia, o le tulaga ua tupu, o la ua faaalia e le faiaoga le pulega a le Liona, o la e i ai tama ia o le a toe faafoi i Peretania, e le moomia i test e lua i totoe. E le o fiafia ai la le tele o tama. Pei o le a manao latou e nonofo se i uma le tua o faatasi. A o le talitonuga o le faiaoga, o i le aualii le a toe faafoi. A o le mea la le malie ai, e i le tua a Sikotilani lea na sau i Niu Sila ma Fiti. E i ai la tama Sikotilani lea uma le tua, la ua taunuu atu i o i le camp. A la faafoi le isi aualii. O i le fiafia ai le isi aualii. Ae manatua mea faapenei ia, e sao lava le fuaitau faa-Samoa, e asa le faiva e le asa le masalosalo. Manatua na lau tama o le liona e le lavea ai le atalii o le faiaoga. Aua o le atalii o le faiaoga sa taalo i Falani. Ia lavea loa le isi tama o le aualiona, o kometi lava na aumai i totonu le atalii o le faiaoga. Pei o lona taaloga muamua lea. Taaloga lona lua, sa spare le isi taaloga, o le taaloga la lea sa kapiteni ai. O lea la e vaai atu nei, e iu lava la na taalo lava le alii lea i test ia totoe e lua. Ia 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 masalo. Pe o le mea lea na e fai ai le au lakapi o tonu. Tina na leai ni o fai pua na iau tei e taalo e solosolo e mea. E le kore ni mea so atoa. E sao pe sao e ia tuuaiga te ua se. E le taaloga lena mo le tua. E vaai atu lava le au mea solosolo ae tofi e faata. Malo. Manaia le la, o le la o le moavao. Ioe. Ioe, taeao lelei. Toso le moavao taeao, le malu mai le taeao. O le laau lea tu ma le tatou fale, ua ta i le tatou fanua. Sao. Ae te iloa la le auala lea, o le tele ia o aiga lea toto laau luma, toto e le city council. O la e le o fiafia ai nisi aiga le foi laau taota ai luma o latou fale. O le manaia lea maua le okesene, ia paga lea, le uiga ia o laau ia. Te iloa, e ese laau lea i luma o le tatou ofisa i isi laau ia ou te vaai ai. O le tele o laau ia ou te vaai ai, e uma le tausaga e le toulu lau. A o laau lea i luma o le tatou ofisa, e oo i le winter toulu uma, e oo i le summer toe sau uma lau fou uma, toe winter toe toulu uma foi. Ia e vaitau nei isi laau le o lau ala nei i le winter toe summer. Ah. E sao li, o le laau lea i luma o tatou, pei o lau vaai pe se laau foi lele ua faapaiaina. Pei se mea la fia tautala mai laau. E tele le sona le tau mai le laau. Le taimi ua toulu uma lau ua leai ma ni lau, ia o le taimi ua matua lanu mea mata faasoloatoa. Lona uiga e i ai le feau le momoli mai. E i ai le feau le momoli mai le laau. O le a sau Se isi o luma Jerry, a ua A ua faauigaina pe a ou tago mimilo se uiga manaia. O la e tautala mai le laau i le olaga lea e te lua ola ai ma Jerry. E le e i ai le iona le Toaga, toaga e faigaluega. Ah, so le olaga toaga e faigaluega. Ia la, vai. E ve le suisuiai ia, e malo. E tumau le mea tasi. Suia tausaga le mea tasi. Ia, malo. Ia, o lea ua toe 6 minute le taeao le 10. Ia, vae foi le faafiafiaga ia tali mai. Ia faamaea le tatou polokalame o le ata o le taeao. Malo lava le mafuta mai. Ia, tautuana le saogalemu i luga o le auala. Puni alavaa. Ia, o le tatalo pea ma se fau.